Assalamualaikum. Hajat. Nyoe hana timang pi. Tes suara coba. Seluruh masyarakat nyang na di Mantang Keuleumpang Dua, malam nyoe bék tuwoe neudeungoe ceuramah, nyang toe mari meurapat, nyang jauh mari meudeukat. Apa tu? 5 minét teuk jinoe ka mulai. Saba-saba ilée mi dan bapak-bapak nyang na inoe banmandum nyang ka berhadir. Cek. Walid Mulyadi M Jamil. Kamoe bri thèe kepada seluruh jamaah nyang mantong na di luwa bak jalan atau mantong na bak keudè, neumeurapat laju keunoe, karena acara segera geutanyoe mulai. Sigoe teuk kamoe bri thèe kepada seluruh jamaah nyang mantong na di luwa bak jalan atau bak keudè pat-pat laén, nyoe ka jeuet neupeupah laju keunoe teumpat, karena acara segera geutanyoe mulai. Ka, kepada para pasukan aneuk miet, neuk, nyak, soe nyak, ayo. Neuk, halo. Neuk, hai. Duduk, duduk dulu sebentar, duduk. Keep silent please, oke? Bèk karu-karu neuba. Nyoe nyang hana karu untuk geubri hadiah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Alladzi lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul karim, amma ba'd. Li awwali wahlah ya bina an nashkura ila Allah alladzi qad a'tana umuran tawilah hatta nastati'a an najtami'a fi hadzal makanis syarifah. Salatan wa salaman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, walladzi qad hamalana minaz zamanil jahiliyah ila zamanil mahiriyah. Tayyib, aqumu baina ladaikum jami'an li atakallama qalilan, yumkin ana atakallam bil lughatil arabiyyah, wa yumkin ana atakallam bil lughatil injlisiyah. In the name of Allah, the Merciful and the Beneficent. Him only worship and Him only wahdah. Salawat and salam to all Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, son of Abdullah and Aminah, was from the darkness to the lightness. Tonight, I stand in front of you all, just I want speak about. Abek lé mak na muphom? Hana? Oh, pubah haram. Jadi leubeh kureueng makna jih bak phon that langkah mari saban saré tapuwoe ubena jeuneh pujoe nyang mantong meusapat di ateueh rhueng peurmukaan bumoe Allah, nyang mana lé Allah nyang mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe seuhat badan, seuhat pikeran, sehingga nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe, tanyoe mantong bisa untuk tameusapat tahadir bak teumpat nyang sangat mulia raya nyoe, di mana teumpat nyoe, walau seukilas mata takalon teumpat dagangan, namun dipergunakan di teumpat dagangan nyoe adalah untuk menuntut ilmu agama. Kemudian, juga seulaweuet meuiréng deungon saleuem, saban saré tapuwoe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam nyang peunoh deungon ilmu peungeutahuan. Hadirin sidang jamaah pengajian akbar dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Tiada ulôn tuan peupanyang lé mukadimah, langsung saja geutanyoe tatamong dalam acara. Namun, terutama sekali takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Al-Muhtaramun Al-Mukarram gurée geutanyoe bersama, Walid, selaku gurée geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Juga penghormatan ulôn tuan, ulôn tuan utarakan kepada walidi di Paloh Gadeng, kepada ummi di Paloh Gadeng, juga penghormatan takzim kepada pucuk pimpinan Setia 35, yaitu gurée geutanyoe bersama, yang alhamdulillah luar biasa. Lôn tuan sebagai murid daripada beliau merasa bangga, merasa senang karena dengan na acara-acara nyang lagée meunoe rupa. Jadi kepada kaum ayah, kaum mak nyang mantong i luwa, nyoe keunoe neutamong ju dalam, bék lé neudong bak jalan. Engkau acara tuat keunoe tamong ju dalam. Jadi, permintaan daripada gurée, oh, nyoe hai tuan. Juga penghormatan takzim wal ikram ulôn tuan kepada operator, operator sound dan operator lainnya. Penghormatan juga ulôn tuan ucapkan yang cukup mulia, jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin wal hadirat sidang jamaah yang dirahmati Allah. Jadi, sebagaimana neulakée lé gurée, sigohlom geutanyoe tamulai kepada acara puncak, teuleubeh dilée, teuleubeh awai, mari sama-sama lé geutanyoe tahadiah pahala, tabaca Yasin, ha, mungkin tabaca Fatihah sigoe trok sapo, taniet pahala beutrok kepada ureuëng syik gurée geutanyoe, wabil khusus kepada Teungku Nasruddin bin Ibrahim dan kepada gurée geutanyoe juga, walidi di Paloh Gadeng. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. أجمعين. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Jadi hana lé ulôn tuan peupanyang mukadimah. Ho Teungku Leo ka. Jadi langsung acara malam nyoe mak, acara sebagaimana tertulis pengajian akbar. Jadi enteuk Walid neuék keunoe, yang pertama ilée neupaparkan peue nyang mesti neupaparkan, neupeugah sikrek dua. Jadi untuk sesi nyang phon hana tanya jawab. Untuk sesi nyang phon neudeungoe mantong. Neudeungoe mantong bék karu-karu. Nyang na sinyak neupeuiem. Meunyoe kira-kira iem sinyak ngon ie, neubi ie. Meunyoe kira-kira han teuiem ngon ie, neubi kueh. Han teuiem ngon kueh, neugidu ie keudeh. Ha? Maté? Panéh maté roh manok saboh-saboh muphom igidu aneuk hana goe maté. Ha, jadi bék karu-karu, neuk bék karu-karu bah. Ha, enteuk watée Walid neupeugah haba bék karu-karu, bék plueng-plueng, bék peugah-peugah haba. Nah, kemudian untuk na sesi yang kedua. Sesi yang kedua yaitu tanya jawab. Putra na kira-kira nyang ka meucut-cut lam ulée neuh, rata teungku kan tanyong, rata dukon ka neujak, meunyoe gohlom na glah masalah, malam nyoe jeuet tapeuteupat dan jeuet tapeuglah masalah. Jadi meunyoe kira-kira hana keujeuet teumanyong, malée lôn hai teungku, terlalu teubai that kuboh lip, malée lôn hana teujeuet teumanyong meuseu. Atau terlalu lagak that tapakée pakaian sehingga hana tajeuet beudôh untuk teumanyong. Neutuléh bak plastik, bak keureutah. Neutuléh bak keureutah, neujok bak panitia. Enteuk tajok bak walét, neuseuôt lé walét, insya Allah. Meunan cit lé ureuëng agam, kadang na peureulée peue neukeuneuk tanyong, meurakapeue jeuet. Ha, kiban cara nyoe, meuseu putra, peue masalah puasa, peue masalah lam rumoh tangga atau masalah lainnya, terserah. Jadi nyoe bak sesi nyang keudua, bak sesi nyang keupeurtama, neuduek beuteunang, diam, duduk, dan jangan ribut, ya. Jadi langsung saja acara yang sangat geutanyoe tunggu-tunggu, yaitu acara pengajian akbar yang akan diisikan langsung oleh gurée geutanyoe bersama, Walid Mulyadi Lhokawe. Kepada Walid, waktu dan tempat kamoe persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hana si. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi kataba alaina shiyam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi zawil kiram. Amma ba'd. Faqala ta'ala fil kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma in kana qawli hadza mardiyan 'indaka faftah qulubahum wa sam'ahum wa absarahum wahdihim ila siratikal mustaqim birahmatika ya arhamar rahimin. Hadirin, hadirat, mi dan ayah sekalian, teungku-teungku yang bahagia. Mari seugeunab syukur ngon pujoe tanyoe puwoe keu hadrat Po teu Allah Dzil Jalali wal Ikram, ateueh limpahan rahmat dan karunia-Nya bagi geutanyoe bersama, nyang bak malam nyoe, bak saát nyoe, Lé Allah mantong neubri keulapangan dan keuseumpatan bagi geutanyoe untuk udeb dalam suasana buleuen Syakban nyang mulia. Salawat dan salam sabe-sabe bèk na tampre geutanyoe persembahkan keu hadarat junjungan alam Nabi rayeuk geutanyoe Sayyidil Mustafa Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Pula kepada keluarga, sahabat-sahabat dan segenap kerabat droeneuh sekalian, tabi'ut tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin yang merupakan siraja wa munira. Takzim serta lafai takrim dari lôn tuan, pertama kepada walidi Paloh Gadeng serta keluarga dan rombongan yang ikut serta di tengah-tengah geutanyoe bersama. Sahibul bait Teungku Azhar serta keluarga yang telah berusaha mendayahkan toko, sebagaimana na padub-padub boh teumpat juga ka membudayahkan warung-warung. Tinggai lawét nyoe ileumèe hana lé alasan untuk tapeugah payah, hana lé alasan untuk tapeugah susah, karena ilmu sekarang sudah masuk ke setiap lini dan tempat-tempat. Meunyoe baroe jih listrik masuk desa, jinoe ilmu sudah masuk ke dalam segala ruang dan waktu. Semoga dengan na acara lagèe nyoe rupa, hendaknya meutamah ileumèe bagi geutanyoe sekalian. Operator, vokal jih bacut treuk, middle, pubit bass mantong. Cek satu, ya. Efek jih hana peue. Satu, dua. Ya, ka leubeh trang lom. Karena nyoe agak mengganggu bacut binéh jalan. Ya. Kemudian yang ulôn tuan muliakan kepada seluruh para hadirin, gurèe-gurèe, jamé-jamé para undangan, teungku-teungku, abu-abu nyang ka troh teuka. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'a. Selamat datang lôn tuan ucapkan. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe bagaikan berada di taman surga. Hana neukheun amin lagoe. Karena neupeugah lam riwayat, tempat di mana ada membahas ilmu nyan adalah kebun syurga. Lam hadis neupeugah lé Nabi, "Iza marartum bi riyadil jannah farta'u." Jika kamu melewati kebun syurga, maka singgahlah. Farta'u nyan meunyoe taboh makna droe, meurotlah. Sampai demikian Rasul geuanjurkan teuh nama na kebun syurga, bèk lewatkan. Geutanyong lé para sahabat, "Ma hiya riyadul jannah?" Toh nyang geukheun kebun syurga? Meunyoe di akhirat nyan ka maklum, tapi meunyoe di donya nyang toh kebun syurga? Geujaweueb lé Nabi, "Hilaqu dzikri," tempat pertemuan, tempat perkumpulan yang di mana di sana ada zikir. Kemudian, yang dimaksud dengan tempat zikir tersebut kon cit tempat meuratéb mantong. Kon cit nyang geumaksud hilaqu dzikri, tempat meuzikir nyan, pertemuan zikir nyan, kon hanya tempat kheun la ilaha illallah, subhanallah, dan lain sebagainya. Lé sidroe tabi'in geutafsirkan, geujelaskan hadis nyan kiban maksud dengan tempat pertemuan meuzikir, rupanya nyang geumaksud adalah majalisul halal wal haram. Teumpat di mana na geubahas teuntang huköm haleue hareuem. Beurarti, pat beurangkapat na peungajian peugah haleue hareuem, peugah bagaimana tashtari, bagaimana engkau membeli, tabi', dan bagaimana engkau menjual, kaifa tusalli wa tasum, bagaimana kamu salat dan puasa, kiban cara tateumaleuek, kiban cara rujuk, kiban cara tameunikah, dan lain sebagainya. Nyan adalah teumpat nyang disebut oleh Nabi keubon syeuruga di donya. Maka aneh, lam keubon syeuruga tanyoe hana beutah. Maka aneh, lam keubon syeuruga hana ramé. Nyoe malam nyoe tanyoe ka lam keubon, kira-kira ék teungeut lam syeuruga? Bék lé, lam syeuruga na teungeut-teungeut? Hana. Lam syeuruga hana lé teungeut, kareuna lam syeuruga nyan hana lé maté. Teungeut adoe maté. Meunyoe maté hana, hana teungeut. Hana adoe, pané aduen. Hana aduen, pané na adoe. Ban hana maté, beurati hana teungeut. Maka aneh meunyoe na ureuëng-ureuëng bak majelis ilmu meunan troh teungeut, nyan ureuëng nyan ka salah alamat. Nyan mungken dak doa beuet pih salah baca, roh mubaca, "Bismikallahumma ahya wa amut." Ya, malam nyoe tanyoe tinggalkan segenap kesibukan yang lain. Ubena peukara-peukara i luwa abaikan kareuna geutanyoe ka beurada di taman syeuruga. I rumoh bunoe na céh cöh ngon mai dara ngon yah si agam, nyoe ka di taman syeuruga. Bunoe na cekcok ngon teutangga, bunoe na peukara hana lagot bak jualan, nyoe ka di taman syeuruga. Meunyoe meunan, beurbahagialah tanyoe-tanyoe malam nyoe, walaupun hanya dubnoe teuh, mudah-mudahan singoh akan tateumé tamong dalam taman syeuruga di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Mi meutuwah ayah bahagia. Tanpa terasa, bak saát nyoe geutanyoe ka beurada di ambang Ramadhan. Rajab ka geutanyoe lewati dan Syakban sedang geutanyoe jalani. Insya Allah, Ramadhan sedang menanti. Sebagaimana lé Allah Subhanahu wa Taala ka geubri ruweueng bagi geutanyoe untuk udeb bak buleuen Rajab, taharapkan bak Allah Taala seumoga tateumé udeb pula di buleuen Ramadhan. Sebagaimana Allah ka geubri keuseumpatan bak Syakban dan Ramadhan nyang lalu, meunan cit tanyoe harapkan bak Allah seumoga tanyoe geubri watée untuk tapuasa bak Ramadhan thon nyoe. Kareuna hana mustahil, thon nyoe geutanyoe kadang seuneulheueh tapuasa. Kareuna le di antara syedara-syedara geutanyoe thon lalu geuteumé puasa sigoe-sigoe ngon geutanyoe. Ramé di antara syedara-syedara geutanyoe thon lalu geuseumbahyang taraweh saboh saf cit ngon geutanyoe. Ramé di antara syedara geutanyoe beurujih lam puasa nyang ka u likot, buka puasa pajoh sawo sama-sama sigoe-sigoe ngon geutanyoe. Tapi bak thon nyoe syedara geutanyoe nyan ka troh panggilan Allah, hana lé keuseumpatan untuk beurada di Ramadhan ini. Beurarti, boleh jadi kadang tanyoe pih lam Syakban nyoe sagai tameudeb, kadang Ramadhan hana lé keuseumpatan. Atau boleh jadi hanya sikhan Ramadhan tateumé rasa, berikutnya tanyoe ka geujeumput oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka soe barangkasoe nyang Allah bi watée bak Ramadhan kali nyoe, hendaknya bék na lé nyang gagal. Na deungoe ilée nyoe? Ramadhan kali nyoe bék na lé nyang gagal. Kareuna puasa kon seukeudar theun deuk, kon seukeudar theun grah. Lé Allah lam Al-Qur'an lheueh geupeurintah wajéb puasa, bak ujong na geubri harapan, "La'allakum tattaqun." Seumoga ngon ibadah puasa tanyoe jeuet keu ureuëng nyang bertakwa. Inoe tacicék, apakah puasa nyang ka u likot tanyoe ka beurhasil taraih titel takwa? Karena meunyoe tahitong-hitong di antara tanyoe nyang hadir malam nyoe, nyoe umu meuvariasi. Na nyang umu 70, na nyang umu 60, na nyang umu 40, na nyang umu 25, malah na nyang umu belasan tahun. Tahitong teuk, nyang umu ka 60, andaikan geumulai puasa seuteulah 15, kadang lheueh balek barô geumulai. Meunyoe umu 60, beurati padub goe ka geupuasa? Hah? Padub? Kubu 75. Umu 60 takoh 15, 45 goe ka geupuasa. Ureuëng nyang umu geumalam nyoe 50, takheun laju, kadang balek umu 15, potong 15, padub goe ka geupuasa? 35 goe ka geupuasa. Nyang malam nyoe umu 25, potong 15, beurati padub goe ka geupuasa? 10 goe ka geupuasa. Nyang beupuasa 25 goe sapo, nyang ka geupuasa 15 goe sapo, nyang puasa 5 goe sapo, kadang-kadang takwa saban. Takwa ureuëng puasa nyang puluhan tahun ngon puasa nyang barô padub goe, kadang-kadang mantong sama. Nyoe tanda ada masalah. Berarti ada kegagalan dalam puasa-puasa yang lalu. Maka, buleuen Rajab sebagai kesempatan, juga buleuen Sya'ban di ambang Ramadan sebagai buleuen persiapan. Peue nyang harus tasiapkan? Nan deungoe lé nyoe? Nyang harus tasiapkan buleuen puasa kon beulanja. Di ureuëng, nyoe fenomena di lapangan takalon, teunama karab Ramadhan ka mulai teuduek-duek. Nyoe puasa ka toe, péng gohlom na, péng geupike. Padahai buleuen puasa kon buleuen deuk, keupeue péng? Buleuen puasa kon buleuen hana seumajoh, keupeue le that sen teuma? Tapi asai karab puasa, nyoe puasa ka toe, beulanja hana, keupeue beulanja? Persiapan untuk menuju Ramadan sebenarnya kon beulanja. Nan deungoe? Beurarti meunyoe lagée nyan nyang ka u likot, nyan saboh tanda bahwa tanyoe barokon Ramadhan nyan kon tajadikan sebagai sarana untuk peutheun nafsu. Tapi Ramadhan nyang ka u likot, rata-rata ureuëng Ramadhan geujadikan sebagai buleuen jeuet nafsu. Bék lé, na beda peutheun ngon jeuet. Ureuëng jeuet nafsu lagée ureuëng jeuet karet. Karet maken teuga tajeuet, enteuk tapeureueh maken teuga ipeutah. Beutôi? Ureuëng lam buleuen puasa kon geupeutheun nafsu, tapi geujeuet. Cok uroe sagai geupeutheun, nyan takira ka geupeutheun, ka teungoh geujeuet, enteuk lheueh meugreb enteuk ipeutah. Bék lé, nyoe lôn neubuktikan bahwa nafsu tanyoe teuga, enteuk tajeuet teuga ipeutah. I luwa Ramadhan na ramé ureuëng meukat kueh. Pakon? Han göt lagot. Lam Ramadhan pakon ramé? Parkir-parkir gabuek, jalan-jalan macet, teumpat-teumpat meukat kueh padat, rak-rak, mari-mari, meja-meja meususon. Buet soe? Kon buet ureuëng meukat, buet nafsu ureuëng puasa. Lôn tanyong saboh treuk, i luwa Ramadhan na ureuëng meukat boh jok? Dak na jareueng. Boh jok kon phon bui. Lam puasa lagot lôn tanyong, soe yue peuék ucong jok sampoe ék geurhak ureuëng ateueh bak jok? Buet nafsu ureuëng-ureuëng puasa. Panyang nafsu ureuëng teuh geujeuet. Keutika ipeutah, ureuëng-ureuëng leupah ucong jok. Kota-kota macet gara-gara nafsu ureuëng berpuasa. Ujong buet, le habéh péng lam buleuen Ramadhan daripada i luwa Ramadhan. Nyoe peue ka tapeugét? Seudang takeundali nafsu, peue seudang tajeuet nafsu? Jawaban bak droe maséng-maséng. Puasa kon adat, puasa nyan ibadat. Tapi lagée adat. Asai ka seupôt ka mulai teumanyong, nyoe peue tatagun keu teumon. Soe yue nyan? Hah? Soe yue? Hana soe yue, nafsu yue. Man jeuet, jeuet, teutapi le gaga lintang nyan. Ya. Nyang meunan, nyoe kadang puasa terakhir bagi geutanyoe-geutanyoe. Perbaiki. Kiban cara tapuasa kali nyoe tanyoe bék lé gagal, persiapan nyang harus talakukan adalah, pertama, bertaubat dari dosa-dosa zahir. Lé ulama geupeugah, Rajab buleuen peugleh tuboh daripada dosa-dosa. Syakban buleuen peugleh baten daripada noda-noda. Ramadhan buleuen peugleh roh sehingga lahé ngon baten ka suci hendaknya. Beurarti, langkah awal nyang harôh tanyoe lakukan meunjeulang tatamong lam buleuen Ramadhan adalah taubat ilée dari dosa. Kiban nyang geukheun taubat? Nyoe payah tajeulaih kareuna na ureuëng pike, taubat nyan sama ngon ibadat. Le that ureuëng meunoe, awai gobnyan bandét, tinggai kota-kota rayeuk ideh Jawakarta. Buet geuh geumeuzina, meurampok, teuka tuha woe gampông, ka keunong bajée sulok beulanga, keupiah hana lé leukang, ija krong sabe geupinggang, ka kayém jak u meuseujid. Geukira nyan taubat. Padahai nyan barô ibadat. Taubat harôh leubeh bak nyan. Kiban nyang geukheun taubat? Peurtama, ata nyang ka u likot nyan na meunyeusai geuh ka? Meunyoe gohlom meunyeusai, nyan barô geupiôh dari dosa lalu. Maka Nabi geupeugah, "At-taubatun nadam." Taubat itu menyesal. Sang-sang, meunyoe hana menyesal, nyan kon taubat. Hana deungoe, ya? Kiban ilée surah menyesai. Nyan. Nyoe lôn bri gambaran bacut. Na deungoe ilée, ya? Kalon au bacut, na. Kiban gambaran menyesal. Meuseu ban duek-duek bak warong, tiba-tiba troh ureuëng ipeu-ureuëng-ureuëng droe. Ilakée pinjam keureta bak geutanyoe. Ipeugah neubi keureta siat, lôn jak bloe bu. Hana tateusawa. Tajok aju. Siteungoh jeuem tapreh, honda hana gisa, ureuëng-ureuëng ka gadôh. Kira-kira na meunyeusai neuh neujok gunci keu jih? Meunyeusai. Dua thon keumudian jiceukot lé ureuëng. Hai na teuingat neujok gunci keu si gam nyan, uroe nyan sampoe gadôh honda, nyan bak watée nyan syok neuh. Cit nyoe tulah udeh, bék lé ka ceukot. Nyan tanda meunyeusai. Tapi meunyoe biasa mantong, nyan gohlom. Seb le ureuëng desya hana lé geuulang, tapi meunyeusai geuh hana. Enteuk ceukot-ceukot keu keusalahan nyang lalu biasa mantong. Nyan tanda gohlom sah taubat. Kareuna hana teulah jih. Ureuëng teulah jih hana lé geujak bayang-bayang nyoe pajan kupeubuet lom. Hana. Sidroe ureuëng jameun geumeulacur, atawa sidroe ureuëng jameun buet geuh geumeuzina. Nyan meunyoe teulah enteuk gob ceukot, alah bék ka ceukot lé, cukôp teulah. Nyoe na ureuëng ka geupiôh, tapi si geuduek-duek teuingat, "Pajan kupeubuet lom." Ureuëng gadôh Honda bunoe gara-gara ipeungeut. Ék na sira geuduek-duek, nyoe pajan kujok gunci lom. Ék na? Hana. Nyan tapeubeda antara menyesal dan belum menyesal. Berarti selama ini kebanyakan kita baru berhenti dari dosa itu, tapi kebanyakan ada yang tidak menyesal. Maka na ureuëng teuh nyang kiban uroe jih, alah, paléng-paléng jeuet keu peungalaman. Keu peungalaman enggak. Nyan tanda nyan gohlom sah taubat. Ban gohlom sah taubat, walaupun dosanya tidak diulangi, nyan tanda nyang ka u likot mantong lam catatan dosa belum diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Layan nyang keudua, ayya'zuma alla ya'uda lahu abadan. Beuna tekad, beuna seumangat nyang kuat untuk bék lé taulang seulama-lama. Beurokon na tinggai seumayang, ka geutaubat, nyan beuna tekad bék lé ulang tinggai. Óh lheueh nyan beurokon na peureunah cu ata gob, meunyoe ka tataubat, rukonnya harus pulang atau bayeue atau lakée meuáh. Meunyoe meunan, taubat nyan han seumudah membalik telapak tangan. Hana deungoe, ya? Taubat hana gampang. Na ureuëng meunoe kira alah teuh Tuhan teuh tataubat, keunan. Geupike taubat nyan gampang, geupike lheueh siuroe. Mana lagoe geupeugah lam hadis, "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Sungguh Allah menerima taubat hamba sebelum nyawa di kerongkongan. Na salah hadis nyan? Hana. Memang Allah geuteurimong taubat hamba sigohlom nyawöng trok bak rukueng, taubat dari dosa teuh. Dosa nyang hana meusangkot ngon payah bayeue-bayeue kada. Meunyoe payah takada puasa, pane lheueh siuroe. Seumayang ka tatinggai 10 thon, kira-kira padub thon barô lheueh takada? Nyoe dah cikali-kali. Sidroe ureuëng geutinggai seumayang 10 thon. Ka geutaubat, kon payah kada. Meunyoe hana kada, hana sah taubat. Ka. Taci teuhitong-hitong lam siuroe padub watée ék takada? Padum? Kira-kira padum? Takheun ju limong. Na tinggai seumayang 10 thon. Tieb uroe takada limong. Tatamah seumayang nyang tunai uroe nyan limong teuk. Berarti payah seumayang 10. Tieb uroe 10, tieb uroe 10, tieb uroe 10. Tinggai seumayang 10 thon. Padub thon barô lheueh? 10 thon. 20 thon tinggai, padub thon lheueh? 20 thon. Nyan meunyoe limong boh tieb uroe takada. Berarti meunyoe na ureuëng tinggai seumayang 40 thon. Uroe nyoe umu ka 60. Meusé geukada, tuwah maté umu keu 100 barô lheueh. Kiban tapeugah gampang taubat. Oh, teungku takada ju siuroe simalam 50-50 boh nyak bagah lheueh. Meulimong watée uroe nyan tinggai. Maka ureuëng nyang menyepelekan taubat, dia akan mudah untuk menambah-nambah utangnya dengan Allah Subhanahu wa Taala. Nyang gohlom tatamah puasa, na tinggai seumayang puasa 40 thon, kon 40 buleuen. Meunyoe ureuëng inong payah tatamah lom tieb uroe-uroe kuto, tieb uroe-uroe madeueng. Meunyoe meunan, taubat tidak segampang yang kita bayangkan. Kecuali ka geumulai deungon serius, deungon tekad nyang peunoh, maté teuk, nyan baru tapulang bak Allah Taala. Tapi menunda taubat itu adalah termasuk dosa baru. Kiban cara lam Ramadan kali nyoe beuberhasil, persiapan pertama adalah taubat. Ka saboh. Nyang keudua, nan deungoe mantong. Nyoe malam nyoe beuet nyoe. Ha? Geupeugah gurée bunoe, enteuk na sesen saboh treuk. Tanya jawab. Ha? Seubeutôi jih tanya jawab nyan kon nyak jeuet lôn jaweueb peutanyaan. Ha? Nyak jeuet lôn peugah peue nyang peureulée droeneuh. Nyoe, nyoe, nyoe ata peureulée lôn nyoe, bahan lôn. Trok 2 jeuem pidato, ban 2 jeuem ata lôn, tapi ngon na peutanyaan ka na ata droeneuh. Berarti enteuk kon tanya jawab, peucit droeneuh nyang tanya, ilôn tukang peugah-peugah. Arti jih neujok bahan nyang jeuet lôn sampaikan peue nyang hajat masyarakat. Peue lom nyoe puasa ka toe, teuseurah enteuk nyang jaweueb pih ramé, gurée pih na, Pak Walidi pih na, Pak Keulông sidroe malam nyoe. Tapi ingat, tanyong barangkapeue jeuet, tanyong barangkasoe jeuet, nyang bék payah-payah that. Nan deungoe? Ha. Ka. Nyang keudua, sesuai peue nyang ka geupeugah lé ulama bunoe bahwa buleuen Rajab buleuen peugleh tuboh dari dosa. Nyoe buleuen Syakban. Syakban buleuen peugleh baten daripada peunyakét baten. Meunyoe Rajab ka lheueh tataubat, Syakban ka tapeugleh baten, beurati lahé baten ka murni. Nyoe keuh ureuëng nyang akan Allah teurimong teuk di Ramadhan nyang akan teuka. Toh ilée peunyakét baten, nyoe peureulée tabahas. Uroe nyoe, nyang kayém ureuëng teupeue peunyakét baten 10 boh geupeugah. Sabab meutuléh bak kitab Jawoe peunyakét baten 10 boh. Kon 10 boh. Dum. Lé Syekh Abdurrahman As-Salmi geutuléh saboh kitab, nan kitab nyan Uyubun Nafsi. Kekurangan-kekurangan jiwa, peunyakét-peunyakét baten nyang jeuet kekurangan sidroe-droe ureuëng. Peue geupeugah? Di antara peunyakét baten teumasok, hana deungoe lagoe. Teumasok, tak ada raya tu Honda lagoe. Ha? Nyang peurtama, ridha bil madah, seunang ngon pujian, wal ghadab bid dzam, marah ketika dicela. Nyan na bak tanyoe peue gohlom? Ha? Na mantong peue hana? Rata-rata ureuëng, thai pujoe, seunang. Thai cela, beungéh. Asai pujoe adak ata hana bak tanyoe seunang teuh. Droeneuh magun hana mangat, tapi beugeukheun kok mangat ié magun. Nyoe bukon. Neutagun gulée pliek, hi bubur kacang ijo. Tapi meunyoe geukheun lakoe, nyoe gata magun nah payah calieh singkée, nyan kumai idong neuhubé puem. Padahai ata kon. Rupanya, tabiat tanyoe manusia, asai geupujoe, dak ata kon pih jeuet. Tanyoe bangai, ikheun carông, miung teuh. Sek carông droe, padahai bangai. Tanyoe salah, tapi beuikheun beutôi. Maka asai ikheun salah beungéh. Nyan salah, maka ka beutôi that. Meuseu na ureuëng jujur, kah bangai, maka ka carông that. Bangai jeuet nyang bak ikheun-kheun. Salah bah beusalah, nyang bak ipeusalah-salah, kan gura. Artinya memang tabiat manusia itu suka dipuji, susah kalau dicela. Maka, lam kitab Iqadul Himam geupeugah, pakon meunyoe ureuëng ipujoe bak geuntot teuh? Nyoe ukeue-ukeue sang jeuet lé binéh jalan nyoe. Bukan, meuseu kan na ureuëng kheun, kok wangi geuntot droe, nyang kiban. Geuntot lagée bée kasturi, meuseu. Nyan neutampa ureuëng-ureuëng, nyan pakon? Pakon? Neuteupeue nyan teungoh diejek. Seubab meunyoe ipeugah geuntot wangi, hanjeuet lé tamusom. Hanjeuet lé tapeungeut ureuëng meusaboh donya bahwa geuntot nyan khém, hanjeuet tapeungeut. Tapi meunyoe tanyoe bangai mantong jeuet tapeungeut, maka taikheun carông, seunang teuh. Padahai droe tateupeue bangai. Nya bukan. Pakon lam donya nyoe ureuëng dit that meungaku salah. Inan punca. Ingin dipuji. Pakon lam donya nyoe cukôp dit ureuëng nyang tem peugah droe salah dan lakée meuáh. Karena sifat manusia itu susah kalau dicela. Sabab meunyoe geupeugah droe salah, dicela. Maka le that ureuëng nyang muncul takabur dari dua sifat ini. Ingin dipuji, susah dicela. Merembeslah penyakit nyoe ke dalam perkara-perkara yang lain. Paké karu lam gampông pakon, gara-gara ingin dipuji, marah dicela. Paké lam keuluwarga pakon, gara-gara ingin dipuji. Bék lé, i rumoh tem paké. Thon peusalah. Ho ureuëng kayée, jamaah. Meuseuen neupaké ngon lakoe, soe neupeusalah? Lakoe. I lakoe soe peusalah? Peurumoh. Rupanya rusak rumoh tangga kon gara-gara na masalah. Hana ureuëng lam donya nyoe nyang hana masalah. Pat cit punca rusak? Gara-gara tidak mengaku salah. Salah mandum na, tapi bak mengaku hana. I peurumoh peusalah lakoe, i lakoe peusalah peurumoh. Ék na teuh mandua salah. Na. Takheun na hanjeuet, mandua salah. Ék na teuh meusigoe-sigoe salah. Poh 12.00 meusigoe salah. Na. Teutap na nyang phon, tapi nyang phon nyan mengaku salah. Han. Trok bak meu'en bola payah beuna juri, pakon? Hai mengaku salah. Pengadilan-pengadilan dan hakim-hakim payah beuna lam donya, pakon? Hana tem ureuëng mengaku salah. Tapi andaikan lam keluarga, lam masyarakat, sai salah mengaku ju salah, nyan insya Allah hana dawa. I lakoe watée salah, salah lôn hai ma. I peurumoh watée salah, salah lôn hai abu. Tapi nyang teujadi, salah gata. Salah kah. Nyoe bukon. Nyan adalah punca dari teukabo. Pat teubiet teukabo? Bak ata bunoe. Seunang dipuji, susah meunyoe dicela. Padahai tanyoe nyang taharapkan beugeupujoe lé Allah. Apa pujian manusia? Eh, na yum. Meuseu taharapkan beuipujoe, ék na meusaboh donya ipujoe tanyoe? Nabi Muhammad orang terpuji, meusaboh donya na ipujoe Nabi? Berarti kita sedang mengharapkan yang mustahil. Tanyoe taharapkan bék icela, ék na di tanyoe bék icela, meunabi pih icela, berarti kita sedang mengharapkan sesuatu yang tidak mungkin. Gabuek teukeudeh watée icela lé ureuëng, seunang teukeudeh watée ipujoe lé manusia. Nyoe punca daripada peunyakét-peunyakét itu. Lam puasa nyoe payah meugadôh. Meuhan, Ramadan tidak akan berkualitas. Satu. Yang kedua, geupeugah lé Syekh Abdurrahman As-Salmi. Peue geupeugah? Tazyinuz zahir. Gadôh tapoles-poles lahé, tapeulagak-lagak luwa, nyan peunyakét. Seb le ureuëng uroe nyoe fokus keupada peulagak luwa. Dak cét rumoh soe awai luwa ngon dalam. I luwa ka meurelip, ka meucét, i dalam mantong bata. Soe le ureuëng gosok bajée luwa ngon bajée dalam. Bajée dalam pun ada gosok soe eu. Boh budak pat, bak muka peue bak punggong. Atra nyang gob-gob ngieng sagai tapoles. Adak peunyakét nyang le tapeuubat, peunyakét luwa, peunyakét dalam. Peunyakét jasmani peue rohani. Jasmani teuh göt aju-aju, rohani teuh lagée roh halus. Dubna pasien-pasien nyang antri bak rumoh sakét, nyan ureuëng teungoh risau deungon tubuhnya nyang sakét, bukan deungon masalah rohani. Rumoh sakét dum i donya nyoe, rumoh sakét peue nyang le, rumoh sakét jasmani, kon rumoh sakét rohani. Dokter-dokter paling banyak di dunia, dokter peue? Dokter yang sedang merawat jasmani, bukan dokter yang sedang mengurus rohani. BODM ka tajak cék, ka ék asam urat ka tajak pareksa. Kolesterol tinggi, ka risau, hanjeuet pajoh nyoe, hanjeuet pajoh jih. Peunyakét jasmani. Padahai peunyakét jasmani hana bahaya. Na bahaya? Lôn tanyong bak droeneuh, stroke na bahaya? Hah? Hana. Pakon bahaya? Paleng-paleng maté. Maté bahaya? Meunabi pih maté. Hana bahaya maté. Maté nyan cuma rusak tuboh di dunia. Tapi nyang paleng bahaya, rusak harapan di akhirat. Han meurumpok lé tamong syeuruga. Hana ureuëng nyang tamong neuraka gara-gara peunyakét jasmani. Hantom tadeungoe lam riwayat geutanyong lé malaikat bak ureuëng lam neuraka, "Pakon lam neuraka?" Ijaweueb, "Stroke." Hana. Tapi pakon lam neuraka? Ijaweueb, "Ria." Pakon lam neuraka? Ijaweueb, "Teukabô." Pakon lam neuraka? Ijaweueb, "Iri." Pakon lam neuraka? Ijaweueb, "Kayém marah." Marah bahaya cit. Malah na ureuëng teuh marah bangai. Adak pih profesor, doktor, asai ka marah ka bangai. Walaupun teuh carông lom. Maka geupeugah lé Imam Ghazali, "Orang-orang pintar itu ketika marah, dia kelihatan bodoh." Bék lé, na ureuëng nyang geutem geulakée grup lam nuraka, nyan pajan teungoh marah. Beutôi salah? Na ureuëng geupake ngon lakoe geuh. Phon pake lam ruang keuluwarga sampoe dudoe ka bak ruang tamu, sampoe ka u jalan keudeh. Ha? Ipeubla lé ureuëng. I ureuëng inong han geutem mundur, i ureuëng agam pih geumaju. I lakoe geuteumeunak, i peurumoh geuh pih meuseurapa, ipeubla lé ureuëng. Hai kak, bék meunan, nyang geutiek lam nuraka, hanjeuet kheun-kheun keu lakoe, geutiek lam nuraka. Kareuna teungoh marah peue geujaweueb, "Ikée, meunyoe lagée nyan lakoe, hana kupreh geutiek, kugrôp uroe aku." Lôn tanyong, ho ka neumi, pakon geulakée grôp? Teungoh marah. Masa Nabi sép le ureuëng murtad gara-gara marah. Nyan ureuëng lakée grôp lam nuraka na murtad peue hana? Murtad, meremehkan neraka, meremehkan syeuruga, meremehkan Allah, nyan murtad. Ureuëng teumaleuek, lhée ya, sigoe taleuek, nyan teungoh peue ya? Teungoh romantis. Teungoh marah. Maka hana dit ureuëng lheueh geuteumaleuek geulakée woe lom, padahai taleuek lhée ya. Pakon geulakée woe lom, ka carông lom, uroe nyan bangai. Ladôm teuh geuteumaleuek kon lhée, kutaleuek gata 3000 ya. Itanyong lé peurumoh, "Pakon le that?" "Tajok keumah keu yah 1000 sapoh." Nyang leubeh ka bagi keu teutangga ya meunan. Teungoh marah. Enteuk ka carông lom. Nyan, puasa kali nyoe juga sebagai kesempatan tanyoe kendalikan marah. Biasa ureuëng lam buleuen puasa adak kon sipeumarah, marah. Peulom sipeumarah. Ladôm ureuëng cit tabiat droe geupeumarah. Biôk-biôk marah. Ladôm hana meupat-pat marah. Geupeukab aneuëk bajée hai lok-lok pih ka geuteumeunak. Keunan ureuëng ladôm geucrak luwah hai ék-ék nyan pih ka lheueh. Lam buleuen puasa meutamah. Peurumoh teungoh itagun kot. Peue tapeugét mai? Kareuna teungoh marah, peuneu geujaweueb. Teungoh geuwoe lakoe keudè, pane woe bui, woe bandong, peue teuma. Hana paih lé geujaweueb, pulang ka poh 6. Nyan, karena ketika sedang lapar, marah nyang kana itamah. Meu ureuëng nyang hana marah pih jeuet geupeumarah. Maka na sidroe sahabat geujak bak Rasul geujak mohon naseuhat, "Ya Rasul, neubi keu lôn biôk naseuhat." Geujaweueb Nabi, "La taghdab, jangan marah." Geutanyong lom, "Ya Rasul, neubi sikrek treuk." "La taghdab, jangan marah." Geutanyong lom, "Ya Rasul, na biôk treuk, nyak sigoe lôn amai." "La taghdab, jangan marah." Lhée goe geulakée man lhée goe geuulang jok tata sot. "Jangan marah, jangan marah, jangan marah." Peue tanda? Berarti marah itu bahaya. Karena marah nyan komplikasi. Lagée ureuëng ka keunong pankreas. Meunyoe pankreas ka rusak, nyan akan jeuet keu DM. Asai ka DM, ka keunong jantong, ka masalah ngon ginjal, hana paih lé paru-paru, meurembes, marah, peunyakét, komplikasi. Asai marah biasa ureuëng negatif. Negatif nyan suudzon kheun awak nyoe, suudzan. Nan turi ureuëng suudzan, dua peukara jeuet tapuwoe keu positif, jeuet tahuwoe keu negatif. Tapi meunyoe ureuëng peumarah, sabe-sabe negatif. Nyan tanda ureuëng brok akai. Bak binéh jalan lagée nyoe musém ujeuen, teungoh duek-duek atawa teungoh neujak-jak, lewat honda saboh, pret, ipo ié. Padahai nyan jeuet dua keumungkinan, hana ingieng tanyoe atawa hana sengaja, tapi jeuet cit sengaja. Ureuëng brok akai, peue lom tipe peumarah, teutab geukira keu sengaja. Nyoe bukon? Cit ulok-ulok, ka ieu tanyoe ibalap. Ha, nyan ureuëng brok akai. Na khanuri sampéng rumoh hana diundang, tuwoe. Tapi tanyoe brok akai, meudeh meunyoe ureuëng geuakai jeuet geukira sang nyan tuwoe. Han, ureuëng brok akai, han geukira keu tuwoe. Cit ulok-ulok. Tanyoe sampéng hai hôi, i tabang ipat troh. Tanda brok akai. Lakoe teungoh geu-SMS, meumusa-musa bacut meunan, pasti seulingkuh. Nyan brok akai. Padahai jeuet sikon. Asai tem dua ho, pakon taarahkan keu nyang brok, tanda memang tabiat tanyoe brok. Na deungoe? Nyan, ban kana peunyakét suudzan, itu biet lom komplikasi peunyakét laén, peue? Benci. Sép mudah benci. Asai ka benci, nyan ka punca laju. Asai ka benci, bék tapeugah itu meucu, ibeuet Quran salah. Teuna ureuëng ibeuet Quran, benci teuh keu ureuëng nyan, nyan salah. Beuet Quran meuteu'oh gét taksu, ha, ibeuet Quran salah. Iseumayang sunat takira kon. Imeuseudeukah taanggab ria, karena ka benci. Meuseu na ureuëng gét, pura-pura gét, karena ka benci. Ka. Lé nyang peue teubiet lom, dendam. Asai ka benci, dendam. Dendam na dua, na dendam rayeuk, na dendam ubit. Ureuëng dendam rayeuk tatanda na balah dendam. Nyan meunyoe gohlom geuteumé balah dendam, hana mangat geuéh lom. Nyan tanda dendam rayeuk. Peureunah geumutang bak jih, han ibi. Nyan meunyoe mutang bak gobnyan, maté han geubi. Pakon? Balah dendam. Trok bak tingkat na ureuëng geutem tamong peunjara, malah geutem maté droe-droe. Peunteng maté jih. Beuna? Peunteng nyawa balas nyawa. Maté lôn, maté jih, maté jih, bah maté lôn. Tamong peunjara, ka kheueh. Dendam rayeuk. Na ladôm dendam ubit. Hana balah-balah dendam. Biasa mantong. Tapi lam até na tinggai. Meutiték biôh. Nyan han gét lé tanyong jih. Ka istilah lagée tuléh bak ilikot moto treuk keunan jaga jarak. Ditanyong lé ureuëng kan, pakon hana meungon-meungon lé? Beu, kubék meutamah lé paké. Padahai dendam. Alasan ipeuet. Keu beu, teunah meunyoe tapeugah haba ngon jih takot meutamah dawa lom. Padahai dendam, ipeungeut nyan. Ipeungeut lé droe keudroe nyan. Nyan, óh watée lagée nyan, até kuto aju-aju. Iteubiet lam peunyakét-peunyakét nyang laén, komplikasi seluruh tubuh sehingga kita termasuk orang yang jahat. Tapeumeuáh gob susah, tatulông musoh han tatem. Padahai geupeugah lé Nabi, ureuëng gét kon hanya ureuëng balah-balah gét. Lawét nyoe tanyoe ureuëng gét, ureuëng balah-balah gét. Pakon tajak bak khanduri keudeh-keudeh u Langsa keudeh, pakon? Na ijak bak tanyoe. Atawa gohlom ijak bak tanyoe, keupeue tajak bak jih, nyak ijak bak tanyoe. Meuseu teuh taundang ka 10 goe han ijak-jak, neujak lom bak jih. Berarti kon ureuëng gét, peucit ureuëng balah-balah gét. Geupeugah lé Nabi, ureuëng nyang gét ikoh hubungan geusambong. Ureuëng nyang gét, hai tem bi keu gobnyan, geujok. Nyan ureuëng gét. Lam donya uroe nyoe cit ureuëng balah-balah gét tu. Ureuëng gét pat tacok. Geupike teuk nyoe taát keu that ka soe syeuruga piôh. Man daripada ureuëng han geutem balah gét, gét tanyoe bacut, geutem balah-balah. Tapi orang yang baik itu adalah orang yang berbuat baik kepada siapa saja. Nyan lam hadis geupeugah Nabi. Terutama keu ureuëng nyang brok ngon geutanyoe. Man kiban cara teungku tapeugleh batén teuh nyan? Teuntée saja tidak segampang membalik telapak tangan. Nyoe keudée nyoe geupeugah na peungajian. Ha? Peungajian payah tafokus keupada iéleumé geuakai. Ha? Nyoe mungken bak gurée-gurée meunyoe na nyang keunong-keunong seumeubeuet majelis taklim, payah fokus keu iéleumé geuakai, paléng tidak geuakai droe teuh bak seumeubeuet-seumeubeuet. Dang-dang geuakai ureuëng deungoe. Karena meunyoe iéleumé fikah kan, nan deungoe ilée. Ni, sang na nyang tanyong lam kawan peue hana lagu malam nyoe, neusaba lé siat. Teunang mantong. Meunyoe iéleumé fikah, kheun awak nyoe fikih, sang nyan adak salah enteuk han jeuet, iteupeue lé ureuëng. Teugeunuk tu seumayang hana geucok lé kan. Nyoe paih kutanyong bak gurée. Ha, geuteupeue enteuk salah. Tapi enteuk até salah hana geuteupeue. Maka geupeugah lé Syekh Abi Hasan Asy-Syadzili, "Man lam yataghalghal fi ilmina hadza," soe nyang han tem berkecimpung dalam ilmu kami ini. Maksud ilmu kami ini adalah ilmu tasawuf, ilmu akhlak. "Wa mata musirran alal kabair wa huwa la yash'ur," dia mati dalam keadaan membawa dosa besar padahal dia tidak sadar. Peue maksud? Ureuëng nyang hana meurunoe iéleumé geuakai, iéleumé tasawuf, maté lam keuadaan geuba desya rayeuk, tapi hana geuteupeue. Nyang meunan iéleumé tasawuf juga peunteng. Ikheun lé ureuëng kheun, "Peue ubat até, peujroh lé peurangui, akai brok bék tangui, pinah lam dada, tan guna amai, meunyoe tan tasawuf, akai krek ngon akai khoh peujiôh sigra. Tan guna amai, meunyoe tan tasawuf, akai krek ngon akai khoh peujiôh sigra, peue ubat até." Jeuet lagu nyan. Kiban jeuet lagu pre. Lom teuma. Cit nyan ya preh. Seulamat óh akhé, óh pagée lam aman. Beusuci até bék na lé kotoran, iri ilat dengki, beunci ngon deundam, ujub ria teukabu, tutoe beusopan, iri ilat dengki, beunci ngon deundam, ujub ria teukabu, tutoe beusopan, peue ubat até. Lagée manok dicok piet deungon lagu. Peue ubat ha, terutama sebagai persiapan menuju Ramadan. Maka, peue nyang geumeujanji lé Allah dan lé Rasulullah lam buleuen Ramadan teuh akan teugapai. Lam Ramadan le that geumeujanji lé Nabi. Geupeugah Ramadan geulipat ganda pahala. Ramadan geukabulkan doa. Ramadan macam-macam geujanjikan. Tapi na troh ka? Sang le gohlom. Malam nyoe tacék. Ramadan geukabulkan doa. Tacék. Ka geuteurimong peue gohlom? Lam taraweh nyang kayém geukheun lé Teungku Imum peue rôh doa nyan? Allahumma ij'alna bil imani kamilin. Ka nyoe? Ka. Inoe tacék. Sikrek nyan mantong. Doa nyan panyang. Wali faraizika muaddin. Panyang keudeh. Sikrek mantong tacék. Ya Allah, neubi kamoe beujeuet keu ureuëng nyang iman sempurna. Nyan makna Allahumma ij'alna bil imani kamilin. Beujeuet kamoe keu ureuëng iman sempurna. Tieb Ramadhan simalam sigoe, 30 malam 30 goe. Nyang geupuasa ka meuploh-ploh goe, padub goe ka geukheun doa nyan, padub goe ka geuamin-amin. Pertanyaan, na sempurna ka iman? Hah? Peue hana jaweueb? Gohlom. Berarti nyan sikrek gohlom teurimong, ma talaén? Hana peureulée pareksa lé sang. Hai tameulakée, "Ya Allah, neubi sempurna iman," tapi iman dum-dum thot, berarti nyan phon lé ka hana geuteurimong. Kiban cara tacék sempurna peue gohlom iman? Ta-eu inoe. Meunyoe tanyoe meuiman keu Allah, ka pasti. Tameuiman keu rukon iman, keu Nabi Muhammad, keu Rasulullah, nyan pih ka ho. Tameuiman keu uroe kiamat, nyan pih mandum. Tapi teuh beriman bak takdir, nyan inan ka gura. Oke, neuh. Nyoe nyang ka troh keunoe nyoe, bak takdir, sek le ureuëng hana kong iman lom inan. Enti meuninggai ureuëng tuha, meuninggai ayah geuh, nyan takdir. Ka hék geurawat-rawat, ka stroke ka 4 thon, hai lé meugeurawat pih, nyan pih ka lhée goe geuyue beuet Yasin bak gurée-gurée nyak bagah lewat. Itanyong lé ureuëng, "Ka meuninggai ayah?" "Ka trok ajai, nan geunaréh, ka takdi." Gok geudeh tauhid watée nyan. Singoh meuninggai teuk aneuëk geuh nyang mata ubeut. Barô teuka, lheueh bak jaroe ma, ai ikoh teuk jalan, pam ipok lé moto. Nyan kon takdir. Teuntèe lé ureuëng, "Pakon meuninggai sinyak?" "Ma ingun." Meuninggai ureuëng tuha takdir. Kheun lom sakét ureuëng tuha. Enti ureuëng muda sakét, meude ka takheun sakét ureuëng muda. Hana, cit tamita daleh. Contoh laén, contoh laén lom. Sidroe ureuëng watée geumeukawen, geupeugah nyan jodoh takdir. Ka geupeujodoh, padahai kamoe hana meuturi dua meuh. Takdir. Ibeudôh lakoe nyan meukawen laén. Nyan nyoe takdir lom. Ka kon. Imeukawen phon takdir, meukawen keudua kon. Tanyong, "Pakon ka geumeukawen lom cut abang?" Peue geujaweueb, "Droe geuh gatai." Geumeukawen phon buet Allah Taala, meukawen keudua buet gatai droe geuh. Man napah iman. Nyai tanyoe tabeuet sifeuet 20, wujud, nyak bék lé tapeugah laén lé. Bék kidam, bék baka, wujud. Wujud peue arti? Ada. Allah Taala ada. Ada sigoe-goe apa ada sabe-sabe? Ma pakon sigoe-goe na, Allah sigoe-goe hana? Ya, ya. Nyang meunan tanyoe Allahumma ij'alna bil imani kamilin nyan mantong gagal cit. Gohlom tatamah doa-doa laén dikeue nyan. Oka neuh. Pakon tanyoe gagal, mungkin hana lom tapersiapkan deungon serius untuk masuk di arena Ramadhan. Cuma meunoe cit bék putus asa neuh. Na doa hana geuteurimong memang gara-gara hana geuteurimong. Tapi, na cit hana geuteurimong, kon hana geuteurimong, geuteurimong. Tapi hana teurimong nyan keuh teurimong. Meuho, ya? Doa, enteuk hana geuteurimong, nyan kon hana geuteurimong. Peue cit? Hana teurimong nyan keuh teurimong. Karena meunyoe geuteurimong mandum rusak donya. Bék lé. Meuseu ubena heuet tanyoe troh mandum. Peue-peue nyang talakée troh. Nyoe Ramadhan kali nyoe keu macam dilakée lé ureuëng bak Allah Taala. Ya Allah, lôn panyang umu. Ipulan jih, ya Allah, lôn mudah rezeki. Ipulan jih, ya Allah, lôn meurumpok jodoh. Ipulan jih, ya Allah, lôn meurumpok ureuëng inong nyang salehah. Ureuëng inong jih, ya Allah, lôn meurumpok nyang saleh. Walaupun si saleh ka na peurumoh droe. Mandum meulakée nyang gét-gét, meugeubi teuk terpenuhi mandum, rusak donya. Bék lé, meuseu tanyoe nyang ka troh keunoe nyoe peureulée seuhat mandum peue hana? Sehat mandum masa boh donya sehat jeuet. Han, deuk dokto. Rumoh sakét payah tôb, satpam-satpam ka peungangguran, hana lé pat keureuja, perawat-perawat ka payah duek i rumoh. Hanjeuet, awaknyan pih meudoa, dokto-dokto keu meulakée cit, "Ya Allah, neubi beumudah raseuki." Asai geuteurimong doa dokto, sakét tanyoe. Awak teumaén pèe ban, keu meudoa, "Ya Allah, neubi mudah raseuki." Geuteurimong doa awak teumaén pèe, boco ban tanyoe. Itanyoe pih na tameudoa, "Ya Allah, nyoe ngon beureukat buleuen Ramadhan, beutrok lôn jak, beutrok lôn woe, bèk na halangan satu apa pun." Geuteurimong doa tanyoe, deuk awak teumaén pèe. Ya cukôp ya teuh lé meudoa lé awak muka ija kapan. Nyang meunyoe meudoa, "Ya Allah, neubi mudah raseuki," laju maté tanyoe. Tapi tetap harus terjadi. Kaya harus na, nyang gasien pih harus na lam donya nyoe. Maka meuseu kaya mandum rusak cit. Nyang meuseu kaya mandum kan. Nyan droeneuh nyang sok Teuku Azhar nyoe ka payah geuboh keudroe hana lé awak keureuja. Toke-toke galon, nyan kaya mandum hana lé awak keureuja, nyan hana geuteuhom tajo pih toke geuboh lé minyeuk moto nyoe geutajo lé keudeh. Kabeh kaya-kaya sok keureuja lom. Maka parah cit, hanjeuet trok mandum ureuëng. Malah lam Quran Allah sendiri sudah mengatakan, "Am lil insani ma tamanna?" Apakah bagi manusia itu akan tergapai apa yang mereka inginkan? Nyan pertanyaan Allah hana peureulée jawaban. Meumakna tanyoe maséng-maséng tateupeue han troh ubena heuet ureuëng lam donya nyoe, karena dengan tercapai mereka juga akan mendapatkan derita yang lain dalam saboh sisi. Nyang meunan, lam donya nyoe na nyang trok heuet syukur, na nyang hana trok heuet saba. Nyang sehat-sehat syukur, nyang sakét-sakét saba. Ka neumeukawen paih jodoh, syukur, nyang hana paih, saba. Nyang bék peudaleh-daleh, cit gara-gara mak, jak peujodoh ngon Bang John, hana. Na Bang John lam kawan nyoe hana kah? Meunyoe meunan, doa tanyoe nyang peurtama, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin." Rot nan mantong jeuet keu ngon cék. Keu lôn peugah hana geuteurimong doa. Rot nan mantong tacék beurati le nyang hana geuteurimong. Cuman, teuh hana geuteurimong, pasang sikap tauhid lagée bunoe lôn peugah. Oh hana geuteurimong, nyan kheueh kadang-kadang teungoh geuteurimong, karena itu yang terbaik bagi Allah. Pakon payah lôn peugah bunoe, meunoe, supaya bék jeuet keu putôh harapan sang-sang teugepeugah-peugah Ramadhan makbul doa, dusta. Sang-sang teugepeugah-peugah Ramadhan geuteurimong peue-peue nyang tanyoe lakée, sang-sang nyan sulet. Kon. Allah teutap geuteurimong doa, tapi gohlom teuntée peue nyang tanyoe peureulée, gohlom teuntée bak watée nyang geutanyoe butuh. Maka geupeugah lam kitab Hikam, "Teruslah berdoa, jangan berputus asa, karena Allah tetap mengabulkan permintaanmu, tapi bukan apa maumu, apa maunya, bukan di waktu perlumu, tapi tetap di waktunya." Arti jih, Allah sigoe-goe di tanyoe lakée, hana teuntée geujok ata nyang tanyoe peureulée. Mo? Sigoe-goe talakée harta, kon harta geujok. Aneuëk. Ya Allah neubi raseuki. Han geubi raseuki lam beuntuk raseuki jih. Peue cit geujok? Aneuëk, aneuëk le aju-aju. Raseuki tan. Seubaliknya, na ureuëng hék ilakée-lakée beuna aneuëk, aneuëk hana, tapi raseuki le aju-aju. Na peue hana? Imukat sagoe nyoe lagu, usaha sagoe jih sukses, nyang hana, nyang keu aneuëk. Geumaneuëk-maneuëk na, nyang hana nyang keu aneuëk. Nyan teutap jeuet takalon di lapangan. Nyang na na aneuëk hana péng, nyang na na péng hana aneuëk. Di ureuëng nyang hana aneuëk, hana peureulée lé gobnyan péng, aneuëk sagai tapi hana, geutamah péng, geulakée aneuëk geujok umong. Geulakée aneuëk geujok toko. Geulakée aneuëk geujok sehat. Tapi di ureuëng jih, Aneuk ka geuseutôb, ka geumeukabe, lahé lé lom. Nyang hana geupéng nyang sidroe. Ya, meunyoe meunan, bék tajak veto Allah dengan doa-doa kita. Setelah kita berdoa, berarti kita sudah menunjukkan perasaan kepada Allah Ta'ala. Kita sedang mengeluh, dan mengeluh itu termasuk bagian dari ibadah yang luar biasa. Asai ka lheueh tapeugah bak Allah, pulang bak Allah, hasilnya apa? Nyan keuh ureuëng nyang geukira ka sempurna iman. Meunyoe meunan, Ramadan kali nyoe teruslah berdoa, tapi jangan berputus asa karena Allah tetap geukabul dengan caranya. Nyang bék nan teupeu, ya, bék teuk mentang-mentang Ramadan, makbul doa, neujak lakée nyang kon-kon. Karena geupeugah lé Hasan Basri, doa hanjeuet meulakée nyang mustahil. Kiban cuntoh, bék neujak lakée, "Ya Allah, bri timoh sayeuep nyang han geubi." Karena nyan mustahil bak manusia. Tapi nyan mustahil bak akai, bak adat. Kon bak akai. Bak akai jeuet manusia na sayeuep, tapi bak adat hana. Nyang keujeuet bék tameulakée nyang han mungken. Nya meunan. Bék lagée keujadian, na ureuëng jameun geumeudoa ata mustahil. Na lôn peugah ka ceurita nyan bak droeneuh. Gohlom. Sidroe ureuëng buet geupeulara unoe. Istilah jih na unoe geupeuteurenak. Tujuan geuh asai panen geucok madu. Bak saboh uroe keutika keuneuk panen, geupeuduek reunyeun geuneuk jak cok madu. Madu asli nyoe. Sabab nan teupat beda lé madu asli ngon hana asli. Tanda madu asli, teupuwoe u rumoh, pèk-pèk mai dara, nyan asli. Nyoe óh tapuwoe biasa mantong, nyan palsu. Ka, kon nyan tujuan peugah. Ka panen, geupeuduek reunyeun, geujak pot ié unoe. Ata geupeuteurenak. Rupanya watée geuék, roh geusok ija krong, tuwoe geusok sempak. Aléh kiban cara bak geumat eumpung unoe meutapih ngon jaroe, meuteubiet tu unoe tu. Oh, teubiet sampoe nueb ilôb lé ija krong saboh. Meuikab treuk. Peue ikab? Hai, peue nyang na lam ija krong lah. Ujong buet reunyeun keutujoh neuk, aléh-aléh neuk sagai geuteumé gilho, mok keudeh u yup. Trok keudeh u yup, adoh, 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 geuranggong geumok, meunan geukalon ka keumong. Meutamah raya geumo. Teungoh geumo-mo nyan kan, héh roh geukheun. Aléh ho teuingat geuh. Meuroh teuk geumeudoa, nyoe teungoh lôn peugah doa mustahil nyoe. Peue geulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, keubiet sakét, ya Allah, biet hai lé lôn theun neupinah keudeh sakét. Keumong ka jeuet lagée nyoe." Nyan doa, neudeungoe nyoe ilée hai. Nyan doa, doa karena sakét ngon keumong kon saboh pakét jih. Hanjeuet gadôh sakét tinggai keumong, gadôh keumong tinggai sakét, hanjeuet. Asai ka keumong sakét, asai sakét keumong. Man geujak lakée meugadôh saboh, pane jeuet. Nyan dak lak malam Lailatul Qadar han teurimong doa nyan. Ya, nyoe lôn peugah peue, syarat meudoa, pertama bék nyang mustahil, nyang keudua beuna adab. Ya, bak meudoa pih beuna adab. Kiban adab meudoa? Lé Imam Ghazali geupeugah, tata cara tanyoe meudoa beutazallul. Kiban geukheun tazallul? Meuhiba. Beuhi ureuëng meulakée, beuna hi ureuëng meurengek-rengek. Teuta meulakée tanyoe beuhi lagée ureuëng peureulée that-that. Bék teuta meudoa hi tabeuet. Sigoe-goe ureuëng geumeudoa hi beuet. Meunyoe lôn kheun nyan kon meudoa, tapi baca doa. Beda baca doa ngon meudoa. Hana deungoe nyoe? Ha, meunyoe meunan, cara meudoa juga harus tapeuduli. Sampai geupeugah lam kitab Ihya lé Imam Ghazali, peue geupeugah? Doa bék meusajak-sajak. Kiban meusajak? Ha? Lagée ureuëng meupanton meualeuek-aleuek kan? Meunyoe a, a mandum, meunyoe i, i mandum, nyan hana göt geupeugah. Keucuali bak Nabi kon doa nyan ka lagée nyan. Meunyoe bak Nabi hana lagée nyan doa, tajak peugét beumeualeuek-aleuek hanjeuet. Peue nyang tacok iéleumé inan? Alasan Imam Ghazali, teupeugah hanjeuet, pakon hanjeuet? Rupanya ngon gara-gara meualeuek-aleuek gadôh hi tazallul, hana hi lé ureuëng meunghiba, ka hi ureuëng pép-pép. Nyan kalon. Man meunyoe nyan ukoran mantong hanjeuet, meunyoe teulalu beureulebihan taboh irama, jeuet peue hanjeuet? Han, hana hi cit lé ureuëng meulakée. Kareuna sigoe-goe na cit ureuëng meulakée lam lagu. Na peue hana? Lam lagu imeulakée. Kira-kira nyan imeulakée apa imeulagu? Nyoe jisimak beuh. Oh ya Rabbana, ya Tuhan kamoe, tulông kamoe nyoe udeb lam donya. Nyan doa apa lagu? Hah? Lagu. Doa. Nyang beutôi lagu doa. Kira-kira nyan lagu nyan ék geuteurimong lé Allah? Keu doa? Ha, teutap lagu. Man, pat beda imeulagu pakai musik ngon imeudoa imeulagu tapi hana musik. Sama cit. Asai hana hi lé keu doa, teutap kon doa. Nyoe sigoe-goe meunoe. Nyoe hom lé kiban lé tapeugah hana tuoh nyoe. Ha? Pat beda seulaweuet ngon lagu seulaweuet? Na beda? Beda. Ma meunyoe seulaweuet ka ikheun lagée lagu, seulaweuet peue lagu nyan? Lagu. Nyoe kadang-kadang bak dakwah, pada kaum muslimin muslimat diharapkan berdiri, beudoh meusalop, lé nyan ka ikheun lagu. Seulaweuet kan doa, hana patéh tanyong bak walidi, tanyong bak gurée. Seulaweuet bahasa Arab doa. Enteuk geukheun doa, teutap lagée doa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Man meuseu ka iboh lagu, nyan pahala-pahala meulagukan seulawat. Kon lé pahala seulawat, nyan meunurot lôn. Na pahala? Na. Peue pahala? Pahala meusyiarkan seulawat, kon pahala meuseulawat. Meuhan kan? Ya, nyoe cit simak lom. Raqqat ainaya syauqan, wa li Taibata dharafat asyqan, fa ataitu ila habibi, fahda ya qalbu wa rifqan, shalli ala Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Nyang kira-kira peue? Seulaweuet peue lagu? Lagu. Seulaweuet. Lagu. Thang-thang meunoe meunyoe irama meunan, irama meunan. Nyan lagu. Enteuk ikheun bak dakwah, salatullah. Nyan ka seulaweuet sabab irama meudeh. Asai irama teutap lagu. Nyoe hom nyan. Ha? Bèk neukira lôn aliran sesat, teutapi lôn nyan lôn pike lôn lagèe nyan. Meunyoe meunan, tanyoe sigoe-goe ateueh nama ka meubudaya hana lé peureulèe pike. Ka meuadat meusaboh Aceh lagèe nyan, meutakira teuk nyoe ka meu-eu lagèe, ka keuh lagèe nyan. Padahal ada yang lebih beradab ketika kita bersalawat kepada Rasul. Gunakanlah tata cara sebagaimana orang berdoa. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Bèk sampai roh geubi pahala meulagu seulaweuet, kon pahala meuseula. Ha. Nyang lôn peugah meunoe kon nyan. Peue lôn peugah? Doa. Bèk hi lagèe ureueng teungoh baca doa. Peue cit beuhi ureueng seudang meudoa. Berarti gobnyan sedang bertazallul, menghiba kepada Allah Taala. Peue lom geupeugah lé Nabi, "Ad-du'au mukhul ibadah." Doa nyan utak ibadat. Berarti ibadat harus lagèe tata cara beribadat. Bèk hi lagèe tata cara orang main-main. Ci meudoa sigoe lam puasa kali nyoe, adab tajaga, bèk lakèe nyang mustahil-mustahil. Óh lheueh nyan lheueh talakée bak Allah Taala, teunyata hana geuteurimong. Yakinlah, sedang diterima, tapi ngon cara hana geuteurimong. Karena hana teurimong terbaik bagi Allah. Karena Allah Taala nyang ka geubi-bi dum keu geutanyoe, le that-that ata nyang hana tom talakée-lakée. Masa óh watée sigoe talakée hana geubi, ka takira Allah Taala hana geubi peue nyang talakée. Sek le dum meutalakée tan ka geubi. Maka, jangan berburuk sangka kepada Allah di Ramadan kali ini. Semoga kita makbul doa dengan makna lagée nyang Allah keuheundaki. Semoga demikian. Mungkin inoe ilée, karena ka leubeh kureueng nyoe ka poh 3 kureueng 4 jeuem. Kira-kira na nyang nyan, le kiban. Satu, dua. Bék raya that efek. Efek bék um. Gohlom na nyang tamong. Barangkaban jeuet. Tanyong jeuet barangkapeue, tapi jaweueb ka han jeuet barangkapeue nyoe. Ha? Ha, maka eunteuk nyang han jeuet tajaweueb, tayue jaweueb bak gurée. Ha? Ha, na ramé empat. Jadi jinoe tatamong dalam sesi tanya jawab. Kepada jamaah mungkin dari ureuëng syik kamoe bandum, kadang lagée lôn tuan peugah bunoe na nyang mungkin neukeuneuk teumanyong, nyoe bisa untuk langsong neutanyong bak Walid. Kadang na nyang ka meuku lam ulée neuh, nyang peureulée neupertanyakan, silahkan dipertanyakan. Mungkin nyang pertama sekali kadang dari ureuëng agam. Nyoe trok dalam mik. Na nyang neukeuneuk teumanyong, gurée-gurée, teungku-teungku? Pertanyaan yang kira-kira manfaat keu ureuëng umum. Bak ureuëng inong? Meunyoe hana teupeu tanyong, tanyong ju peue keu jih tajak woe-woe nyang pertanyaan jih. Meunyoe hana neubaca aju nyan, padub boh kira-kira? Ya. Ka jadi, langsung tapertanyakan pertanyaan nyang ka itamong via tulisan atau mungkin na geusediakan via SMS. Jadi, pertanyaan yang pertama, Assalamualaikum Walid. Waalaikumsalam. Bagaimana hukumnya jika seorang suami membayar zakat perniagaannya kepada istrinya? Apakah zakatnya itu sah? Mohon penjelasan Walid. Nyoe nyang pertama. Ya, ka jeuet lé saboh. Ha. Meunyan pih ka geuhon nyan. Ubena nyang keuwajiban peuteubiet zakeuet, enteuk geupeuteubiet, enteuk geujok, bék geujok keu ureuëng nyang wajéb gobnyan tanggong nafkah. Maka, suami kepada istri kan ureuëng wajéb tanggong nafkah, maka meunyoe geujok, hana sah keu zakeuet, kareuna gobnyan sibagai ureuëng nyang wajéb tanggong nafkah. Sama cit lagée ureuëng chik wajéb geutanggong nafkah keu aneuëk, nyan teuh geujok zakeuet keu aneuëk nyang wajéb geutanggong nyan. Bak na cit teuk aneuëk nyang hana wajéb geutanggong. Ha? Ha. Nyan keu aneuëk nyan hana sah jok sibagai zakeuet. Di aneuëk meunan cit jok zakeuet keu yah, yah teungoh lam tanggongan jih. Hana sie teuk kadang aneuëk limong. Sidroe sagai aneuëk nyang kaya nyang ék tanggong mak ngon yah, nyang laén hana tanggong. Peucit sibagai ureuëng tabarok, titina sigoe-goe jok. Nyan jih nyang jeuet jok zakeuet, nyang wajéb tanggong han jeuet. Meunan nyang na iéleumé bak lôn. Ya, mudah-mudahan beutôi, wallahu a'lam. Kemudian pertanyaan yang kedua, Walid, bagaimanakah cara membayar fidyah puasa bagi orang yang hamil? Mohon penjelasannya. Ureuëng hamil. Cara bayeue maksud peue keu soe geujok, peue pajan geujok. Nyan panyang pertanyaan beutôi. Teuma roh geupeusingkat meunan. Mungkin meunoe. Lagée lôn teubak mungkin. Kiban cara bayeue, Tapeugah laju peue-peue nyang mungken, berarti ukuran tu meunan. Nyang pertama meunoe, ureuëng hamil gaknyan meunyoe teukeudi hana geupuasa di buleuen Ramadhan, gara-gara ie geuh keubahaya bayi. Nyan meunyoe nyan gara-gara, meuhana teugeupuasa, nyan gara-gara. Nyan nyoe wajéb bayeue fidyah seulaén daripada qadha. Qadha wajéb, siuroe tinggai siuroe qadha, tamah fidyah lom. Pakon? Kareuna na ie geuh keubahaya bayi. Atau ureuëng menyusui sama cit surah. Pakon gobnyan hana geupuasa? Ie geuh bahaya bayi. Kon bahaya droe geuh. Ya. Tapi meunyoe ie keubahaya droe geuh, meunyoe geupuasa takot leumoh droe, kon keu bayi ie geuh. Menyusui meunan cit, keu droe ie geuh, kon keu bayi. Ya, nyan qadha mantong. Hana payah bayeue fidyah. Neucok keu rumus, asai teuh hana neupuasa, ie neuh na meusiliek ngon gob, walaupun bayi neuh, nyan gob geukira. Nyan beurati droeneuh seulaén qadha, payah tamah fidyah. Man pajan tabayeue? Untuk siuroe nyang neubuka, nyan saboh mud. Pajan neubayeue? Uroe nyan pih jeuet. Atau teuka trok bak ujong puasa neubayeue takau likot mandum, nyan pih jeuet. Na surah saboh treuk ureuëng peugah asai lam buleuen puasa pih jeuet. Teuma nyan gohlom tateujeuet rhom bak bintéh. Ya? Ya, na nyang peugah, asai ka itamong lam buleuen puasa, ata taukeue jeuet deungon nan jih takjil fidyah. Peuseugera boh fidyah. Na meutuléh seubab lam kitab Majmu' jeuet peuseugera asai lam buleuen Ramadhan, makna ka itamong lam Ramadhan. Ya, cuman nyan bék neuamai lé, karena mantong na pro kontra lam masyarakat. Nyang jeulaih, jeuet neuboh fidyah untuk uroe nyan, keu siuroe, keu siuroe, keu siuroe, keu siuroe. Sampai Ramadhan ka abéh. Neuboh keu u likot, hana neuboh laju uroe nyan pih jeuet. Arti jih, ka 30 uroe neuboh teuk u likot, jeuet. Saboh mud nyan padub? Ka lheueh na ukoran baroe jih kamoe uko sigoe, keubeutulan na mud dari ureuëng jak umrah, ureuëng jak u Arab, geupuwoe 3 mud. Kamoe tanyong, padub ukoran saboh mud? I rumoh gobnyan na mud, geucok laju. Peuduek mud, geucok breueh, geuboh. Paih ubé dua boh plôk susu. Nyang keu nyan saboh mud. Meunyoe salah, salah mud nyan, keu salah lôn. Ikeue lôn sabab geuboh. Geuboh laju, ubé paih geukoh hana mulée, dua boh plôk susu beundera nyan paih saboh mud. Di siuroe duek nan. Nyan meunan. Kira-kira meuho? Nyan keu ureuëng hamil, eh? Ya, wallahu a'lam. Kemudian, Walid, pertanyaan selanjutnya, bagaimana hukumnya bagi pasangan suami istri yang melakukan jima di siang hari pada bulan puasa? Mohon penjelasannya. Kalaupun itu sudah terlanjur terjadi, bagaimana cara untuk bertaubat? Sekian, Walid. Ya. Meunyoe roh geujak buka puasa ngon nyan. Tapi meunyoe roh geubuka puasa ngon ie bunoe. Ai lé geutheun meugeubuka teuk, hai geutheun grah maksud jih. Geuka geubuka. Mandua geubuka, sidroe hai theun grah, sidroe hai theun deuk. Ka geubuka. Desya teutap. Lheueh nyan, teujadilah lagée nyang ditanyakan. Nyan ka keuh hana keunong sapeue. Peue cit? Keunong desya buka puasa sagai. Nyang jeuet keu masalah roh geubuka ngon nyan, sigohlom datang waktu. Tapi meunyoe ka trok waktu, Ibnu Mas'ud na geubuka ngon nyan. Ka trok waktu, meusulara buka laju, hana masalah. Ha? Ya, meunyoe roh geubuka ngon lagée nyan, nyan beurati peurtama ilée dosanya besar, sehingga payah denda gobnyan. Caranya puasa 2 bulan berturut-turut gara-gara siuroe nyan. Siuroe sagai padahai teubuka, payah bayeue puasa 2 bulan berturut-turut. Nyan. Berarti nyan keuh nyan cara taubat jih. Walaupun na pilihan laén, tapi nyan pilihan utama. Pertama, hana lé bak tanyoe peumeurdeka lamiet, nyan pih hana lé bak tanyoe. Piléh nyan. Tujuan jih peue? Sebagai denda nyak brat bagi ureuëng bék sampai mudah-mudah membatalkan puasa deungon nyan. Wallahu a'lam. Waled meuseukhanduri ateueh nan aneuëk yatim. Tameukhanduri ateueh nan aneuëk yatim, artinya tameukhanduri tahôi aneuëk yatim. Namun ketika tapeugét khanduri, nyang tautamakan tamu VIP. Jamé VIP, kiban khanduri nyan, Waled? Meunyoe khanduri nyan kaôi keu aneuëk yatim, nyan hana sah ipajoh lé awak laén. Tapi meunyoe khanduri kon kaôi, geupeugah sagai keu aneuëk yatim, asai aneuëk yatim na lam kawan nyan, ka sah sibagai khanduri. Karena geupeugah lam kitab Ihya, bak bab dhiyafah, bab jamuan, na it'amut ta'am, tabi khanduri, nyoe basa tanyoe, iwoe keu seudeukah bila tanyan rhot keu ureuëng gasien, keu aneuëk yatim, keu janda-janda nyang putôh, nyan iwoe keu seudeukah. Karena mereka termasuk orang yang berhajat. Tapi meunyoe rhoh keu ureuëng kaya, lagée bunoe cit pertanyaan VIP, nyan geukheun iwoe dalam muru'ah wal isyraf. Nyan untuk keu marwah geuh, untuk iék deurajat geuh. Na cit pahala, tapi pahala hadiah. Hana masalah. Berarti pertanyaan jih, peue jeuet? Lôn balek tanyong, na geumeukaôi? Meunyoe hana meukaôi, hana masalah, peunteng aneuëk yatim na. Lagée contoh, lam buleuen Ramadhan kan na acara santunan aneuëk yatim. Padahai aneuëk yatim nyan ureuëng nyang gohlom balek, tapi watée ijak aneuëk yatim na nyang ka SMA, ladôm cit ka na aneuëk yatim. Nyan, nyoe kon kaôi ka hana masalah. Nah, nyang bék geumeukaôi. Lôn meukaôi keu tujoh droe aneuëk yatim meuseue, ka geumeukaôi. Ngon lafai nyang muktabar lam kaôi dan ka sah kaôi. Lam tujoh droe aneuëk yatim nyan inan na ureuëng nyang ka dewasa inan, na nyang ka balek, nyan hana sah. Hana terpenuhi lom. Tapi meunyoe seukadar khanduri sunat keu aneuëk yatim, aneuëk yatim pih na, awak kaya pih na, ka keuh pahala geutuléh keudroe geuh lé malaikat, oh, nyang patôt. Nyang keu seudeukah geukira keu seudeukah, nyang hadiah geukira hadiah, nyang iwoe keu muru'ah, iwoe keu muru'ah. Berarti malaikat nyan na sekretaris keuh cit nyan, gabuek keuh cit bak geutuléh nyan, eh? Ya, mai tanyoe sagai, tanyoe cukup curang bak geutuléh. Bak lôn kira lagée nyan nyang na jawaban, meunyoe kon kaôi hana peue-peue, wallahu a'lam. Kemudian Walid, pertanyaan jih, meuseu sidroe ureuëng ka meuninggai, ketika gobnyan masa udeb na utang, seumasa udeb utang nyan na geubayeue. Namun ketika gobnyan ka meuninggai, gobnyan hana lé sapeue na, artinya hana harta nyang geukeubah, tapi utang gohlom habéh geubayeue. Pakiban nyan, Walid? Nyang pakiban nyan peue? Utang nyan. Nyoe simak beugét beuh, pasal muphom beuh. Ilôn sabab nyang yo lôn kon hana muphom, hana muphom bék neukeudeh. Nyang yo salah muphom. Ureuëng nyang teuh maté watée udeb geuh na upaya geuh bayeue utang. Hana reuncana hana bayeue. Geuupaya ngeubang buet tapi hana siglah. Arti jih hana mampu geubayeue. Sampai teuh maté, na sisa utang mantong. Harta hana. Peue nyang geuneuk peubloe atan? Cit droe geuh sagai. Ka maté. Ya. Kiban wa utang nyan? Bak Allah Taala nyang ka glah. Bila watée udeb na reuncana geubayeue. Maka kon, ilôn beurujih teukeujot. Na sidroe teungku i Lhokseumawe geujak peugah, hana wajéb ibayeue utang lé aneuëk. Teukeujot lôn, padahai nyoe hana wajéb. Aneuëk hana wajéb jak bayeue utang yah lé aneuëk ngon péng droe. Atau ahli waréh nyang laén, hana wajéb ngon péng awaknyan. Meunyoe ineuk bantu, jeuet. Nyang wajéb hana. Arti jih ahli waréh nyoe meunyoe memang hana tinggai sapeue, uroe dudoe hana sampai desya. Man ureuëng ka maté, hana desya cit meunyoe na reuncana geubayeue dan gohlom pernah na geutunda meusigoe teuh na péng. Meuseue meunoe. Kadang pernah na péng, jak bloe Honda ilée. Ya, maté teuk, nyan keunong. Tapi dari phon geumutang sampai maté, hantom pernah na péng nyang leubeh untuk bayeue. Sampai maté lagée nyan, nyan na hadis Nabi, pabila sidroe-droe ureuëng maté, na reuncana ibayeue, sampai maté han ék bayeue, nyan aku yang membayar hutangnya. Soe peugah? Nabi. Meuho nyang maksud? Nah, berarti aneuëk hana berkewajiban. Man mangat that lagée nyan. Lheueh mutang hana soe lé bayeue, nyan keuh nyan resiko ureuëng peu-utang. Maka peu-utang teumasok ibadat cit. Bantu gob, pakon resiko enteuk hana lé meusoe bayeue, ka payah teurimong ngon saba. Maka, enteuk neumutang neupakèk janji, nyang reuncana enteuk maté-maté meuseu nyak meusoe bayeue. Neupakèk janji ngon akad nyang laén, nyan barô meuralih lom keupada ureuëng nyang tinggai nyan. Tapi meunyoe utang lagée nyang kana hana janji sapeue, meunan maté seuleusai ju, keucuali na harta peuninggalan. Nyan wajéb bayeue utang lé, walaupun lheueh geubayeue utang ka hana lé ngon khanduri, ka hana lé ngon peurae, hana wajéb. Nyang wajéb bayeue utang. Ék salah muphom nyoe? Ha, mudah-mudahan bék. Ka, wallahu alam. Le mantong. Kemudian pertanyaan selanjut jih Walid. Deungoe musik huköm jih hareuem. Man jinoe meunyoe tadeungoe seulaweuet, di dalam seulaweuet nyan na musik. Nyan pakiban huköm? Nya. Musik atau alat musik, ya, nyan nyang teubahai. Jumhur atau mayoritas mazhab Syafi'i haram alat musik. Lé Imam Ghazali geubagi-bagi. Ha? Bak Ihya jilid 2 bak bab syair ideh. Na geupeugah alat musik na model péh-péh. Alat musik na model yub-yub lagée suléng. Alat musik na model gisok-gisok tet-tet lagée gitar. Na model gisok-gisok lagée biola. Nyan. Nyan di antara alat musik nyan geupeugah ada nyang haram. Hana mandum. Ka. Tacok keusimpulan, nyang na leubeh nyoe lam donya nyoe, nyang na leubeh nyoe. Nyoe tadong rot peue nyang ka geupeugah lé Imam Ghazali, iwoe lam hareuem, keucuali tambo prang, atau tambo buka puasa nyang meulasah. Nyan khok-khok cit, tapi nyan tambo, hana kira keu alat musik. Ka. Meunyoe tadong rot peundapat nyan kon ka hareuem. Geudeungoe teuk seulaweuet. Meunyoe ata diiringi ngon musik nyang ikhok langsong, beurati seulaweuet nyan ka roh diiringi deungon nyang haram. Haram cit. Adak ibeuet Quran that, meunyoe ngon haram, teutap haram. Peulom seulaweuet. Cuman, ya, nyoe keubeutulan na walidi pat. Barô jih peureunah lôn tanyong sigoe bak almarhum Abu Paloh Gadeng. Ya, watée mantong udeb geuh, paih geujak bak mulod ideh di dayah Aluawe, meutanyong lah teuntang musik. Peue geujaweueb nyang hana salah lôn jaweueb. Ata nyang lawét nyoe bak HP, ha? Ata nyang ipakek ngon keyboard keunan? Ha, ngon keyboard nyan. Beutôi meunoe, iteugon nyoe imeusu teng-teng, iteugon jih imeusu ting-ting, ya. Kon lé gitar, kon lé drum asli, kai lam program. Ha. Nyan kon alat musik geupeugah. Dan ata ireukam nyan beurati kon ikhok lé ureuëng. Geupeugah lah lé Abu, teuingat that lôn, nyang geukheun huköm, ha, adalah khitab, khitabullah bi fi'lil mukallafin, ata bak kitab Tauhid geucok. Huköm nyan adalah nyang meusangkot deungon titah Allah buet-buet si mukallaf. Ata ikhok jih nyan. Kon ikhok lé ureuëng. Nyang ikhok lé ureuëng tang tek nyan beujeuet meunan ata nyang bak panggong keunan. So, ya, so baroesa. Ya. Imeu'en langsong nyan meunyoe tadong rot jumhur haram. Keucuali bak ulama barô, Syekh Yusuf Qaradawi nyang geupeugah meunyoe nyang ikheun kon lagu-lagu nyang meungundang syahwat, syair-syair agama geupeugah gobnyan hana haram. Tapi meunyoe tadong rot jumhur, haram. Pakon? Langsong. Tapi meunyoe program ka iculok lam HP meusti iteugon tu, nyan berarti kon lé buet si mukallaf geupeugah nyang khok musik nyan. Nyan geupeugah hana haram. Ta-eu teuk inoe, tauji. Pabila tapeugah hareuem cit. Hareuem, biet-biet tameudong. Man teuh itelepon imeusu nada deuring ka musik. Hareuem peue hana? Hana. Nyan nyang gura meunoe tanyoe. Musik haram, tapi teungoh-teungoh tapeugah haram nyang kring iban lé gob, ka imeusu musik. Ka haram nyoe. Ya, meunyoe meunan payah tapilah-pilih. Musik nyang diiringi untuk seulaweuet bunoe, peue memang ata ikheun uroe nyan langsong? Berarti nyan meunurot jumhur, makna jumhur mayoritas ulama. Haram. Nyan tadong rot ulama barô geupeugah hana. Nyan pih na geujaweueb lé UAS bahwa na ulama barô nyang peugah hana. Tapi meunurot lôn lagée bunoe. Ata nyang ka lam program hana. Meunyoe ikheun langsong hareuem. Wallahu a'lam. Kemudian pertanyaan selanjutnya, Walid, apakah niat tarawih, niat sembahyang tarawih bisa diganti untuk niat sembahyang subuh? Nyoe sang gantoe seumayang, maksud kan gantoe niet. Gantoe seumayang, ka gantoe niet. Meuseu meunoe. Nyang keuinan mangat ureuëng teumanyong, ureuëng teumanyong, jeuet teumanyong ju barang kaoh kah? Ilôn hana jeuet lé lôn tanyong bak ureuëng tanyong, kiban meukeusut bah hana rasa tanyong. Ya, mungken nyoe hana salah lôn tangkap, ureuëng seumayang taraweh, gobnyan na tinggai seumayang suboh, geuikot teuk taraweh, geuniet suboh, sang nyan meukeusut. Meunyoe nyan meukeusut, hana masalah. Cuma gobnyan kadang hana geuteumé kunut, bah hana geuteumé kunut, tinggai sunat ab'ad. Meunyoe geuteumé sujud sahwi, geusujud sahwi. Meunyoe cit hana, ka keuh sah, cuman cidra bacut. Peue huköm man taseumayang suboh ilikot ureuëng seumayang taraweh? Khilaf aula. Nyan nyang na teuingat lôn meutuléh bak kitab Ianah bak jilid phon. Khilaf aula, makna jih adoe meukruh. I watée meukruh hareuem laju, i miyueb meukruh keu khilaf aula nyan adoe. Hana meukruh berarti kureueng göt bacut. Tapi sah. Nyang bék geujak gantoe niet lagée bunoe. Hah? Makna gantoe niet? Teungoh seumayang taraweh, sengaja lôn seumayang taraweh, oh hana jadeh, keu suboh nyan keu meunan. Hah? Ya. Seumayang suboh ju likot taraweh. Meunyoe lagée nyan, huköm jih lagée bunoe jawaban. Cuman meunoe bacut, nyang hireuen teuh. Sabé-sabé asai karab puasa ka teubiet pertanyaan nyan. Jeuet takada lam buleuen Ramadhan likot taraweh? Ka. Pakon asai ka taraweh ka kada suboh? Uroe jih ho geuh? Meudeh. Uroe nyan ju kada, enteuk buleuen Ramadhan keuh teumé seumayang taraweh. Keucuali suboh bunoe. Nyoe kon, ata nyang ka u likot, geucok keuseumpatan lam Ramadhan. Ma uroe nyan ho geuh? Padahai nyang sengaja tatinggai wajéb takada segera, keucuali nyang hana sengaja tatinggai. Nyan nyoe hana wajéb segera. Meunan nyang na iéleumé bak lôn tuan, seumoga bék salah muphom. Wallahu a'lam. Kemudian Walid na pertanyaan bacut, neubi doa keu kamoe, doa ureueng inong beugeuteurimong kamoe meukawen dua. Neubi doa keu, sang nyan pertanyaan ureueng agam sang, ya. Hi ata ureueng agam, ya. Meunyoe doa hana. Nyang na keu syariat saboh. Simak beugöt, simak beugöt. Supaya lôn bék salah paham, peue lom nyoe ubé raya teubiet kamera ikeue lé. Takot cuti-cuti koh-koh jeuet keu masalah. Doa hana, nyang na syariat sagai. Allah geupeugah keu ureueng agam jeuet meukawen leubeh dua, leubeh sa. Nyan seutuju ureueng inong peue hana? Hah? Ata lam Quran hana seutuju? Ulang lom, ulang lom. Lam Quran, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'." Ha? Simak beugöt. Allah geupeugah lam Quran, "Nikahlah ma taba lakum," nyan ma nyan geupeugah, siman nyan. Ma bermakna man. Ureuëng-ureuëng nyang kamu seunangi, dua, tiga, sampai empat. Itu bieh huköm, yue nyan bak mazhab Syafi'i nyan boleh. Kon sunat. Kon sunat meukawen dua, meukawen sunat. Tapi kon sunat meukawen, boleh geupeugah. Ka, man meuseu Allah boleh. Droeneuh hana boleh. Peue teungoh neumeudawa ngon Allah kiban? Meuseu na Allah, geukheun lé Allah, lôn boleh, kiban bak awak kah awak inong, lôn hana boleh, man teungoh neulawan Allah kiban? Nyan cit-cit buet bupah lé, sabab na meutuléh lam kitab Yawaqit wa Jawahir, salah-salah ureuëng nyang tham nyan bisa murtad. Pakon? Allah jeuet, itanyoe han jeuet, nyan ka teungoh talawan Allah. Cit-cit pike that. Nyoe kon nyak geumeukawen nyoe. Geutanyong nyan, tapi lôn jaweueb kon nyan, nyak seulamat ureuëng inong bék murtad. Wah? Ha, ureuëng agam teutap meunyoe hana desya. Ka, nyoe pasang pikeran. Allah jeuet. Aku dak brat-brat, aku payah tapeugah jeuet. Ka meunan ilée. Taneuk lawan, han jeuet bak lôn. Han mungken talawan Allah. Ka. Watée geukheun lé Allah jeuet, tanda watée geumeukawen nyan gohlom desya ureuëng agam nyan. Pajan barô geupeudesya? Watée hana dé. Pakon desya óh hana dé? Allah sedang membela wanita. Maka Allah hana geubiarkan cit wanita teraniaya. Sampai geupeugah, "Meunyoe hana dé, ka ingat beuh." Ka meunan tang-tang. Beurati pajan barô teraniaya wanita? Watée hana dé. Watée geumeukawen, gohlom teraniaya. Beutôi meunoe, baru geuakad nikah. Aku terima nikah Rabumah bin Phok, maksud. Nyan ka sah meukawen lé? Ka. Gohlom geuwoe. Keu adé ngon hana adé nyan gohlom teubiet nyan, sabab gohlom geuwoe. Na desya ka ureuëng agam nyan? Gohlom. Mai droeneuh pakon ka na antok-antok ulée bak bintéh? Hai, zalem, geuilanya, geulukai peurasaan. Meunyoe luka peurasaan, pasti desya geuh. Tapi pakon hana geupeudesya? Nyoe rumoh nyoe ingat, weh. Hana lam donya nyoe ureuëng nyang teuaniaya, nyang ilanya hana desya, nyan hana. Sidom tagilho nyan desya. Takleb ateueh ureuëng sampai teusinggong, desya. Masa bak watée ureuëng agam geumeunikah, gohlom geuwoe. Ureuëng inong ka teuilanya, tapi hana geutuléh desya lom. Nyan hana logis sagai. Berarti droeneuh hanjeuet meurasa teraniaya watée nyan. Biasa mantong. Meuseu na antok-antok droeneuh, malaikat peue kheun, antok laju hana geutuléh lom. Pajan barô malaikat geutuléh desya keu ureuëng agam, nyan ka hana dé. Pakon? Demi menjaga perasaan wanita. Itu bék kesimpulan, wanita barô wajar geupeuluka droe geuh watée hana adé, kon watée geumeukawen. Meunan hana adé, nyan ka desya ureuëng agam nyan. Ureuëng inong ka wajar cit gobnyan menderita, pakon hana adé. Berarti watée geumeukawen, hana lom na patut untuk menderita. Kenapa? Allah membolehkan. Nyan syariat keu até ureuëng inong. Ureuëng agam teutap meunyoe yo ka hana adé, bék neumeukawen. Meunyoe kira-kira sanggob adé atawa ureuëng inong jeuet leubeh kureueng, lheueh neumeukawen kheun, leubeh-leubeh kureueng laju, berarti neumeukawen. Mana tanya? Hana, ka keu bék neumeukawen. Tapi meunyoe neujak tham desya, kon lôn peugah nyan, lam kitab Yawaqit Jawahir geutuléh, desya ureuëng inong tham ureuëng agam meukawen. Keucuali ban hana adé, nyan barô desya ureuëng agam. Ka layak droeneuh menderita, tapi hana layak menderita ketika akad nikah, karena di situ halal. Ka? Na payah bi doa lom? Hana doa, sabab syariat ka lagée nyan. Inoe meunoe saboh treuk, nyoe teubuka pikeran mantong. Nyoe ureuëng agam teutap lagée ayat nyan cit. Ayat bunoe hana habéh lom nyan. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Jika kalian takut tidak mampu berbuat adil, maka cukup satu. Ayat nyan tetap berlaku. Ayat boleh juga tetap berlaku. Ka. Jinoe, Meuseu nyan fitrah wanita, fitrah tu. Asai meukawen teulukak meuseu. Pakon di Arab hana, pakon? Peue wanita ideh kon lagée wanita inoe? Pakon? Meunyoe fitrah wanita, man saboh donya lagée nyan. Tapi peurumoh Nabi ka cemburu cit. Sigohlom geupeurunoe lé Nabi. Lheueh geupeurunoe hana cemburu lé. Nyoe iéleumé keu ureuëng inong bék sampai hana pak-pak murtad nyan treuk. Sehingga na ayat dalam Quran nyang hana meukeunong. Ék na teuk ayat Quran hana meukeunong, bék ék na. Hanjeuet hana meukeunong, ubé na ayat payah beuseunang teuh. Alif Lam Mim, payah kheun, kok seunang ku keu ayat nyoe. Zalikal kitabu la, payah kheun, kok seunang ku keu ayat nyoe. Pakon? Ata Allah kheun. Enteuk bak meukawen, hana seunang ku sagai. Ék jeuet keu nyan. Malah geupeugah lé sidroe sahabat Nabi jameun, Ikrimah nan, bak surat An-Najm na ayat nyang hana trok heuet gobnyan. Geukheun bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn ayat nyoe bék hana meukeunong." Peue geukheun lé Nabi, "Ya Allah, neubi Ikrimah nyoe beucilaka." Dalam peurjalanan Ikrimah ilét lé rimueng, icakar bak rhueng. Nyan kalon. Hana seunang bék keu ayat Quran, teunyata bahaya dan Nabi geumeudoa keucilakaan baginya. Nyoe keu ureuëng inong neupeugah bék sampai murtad, di ureuëng agam hana murtad geumeukawen, paleng desya geusagai. Ya, meunyoe meunan, ka sama-sama mengerti, ka masalah, hana masalah lé. Ya, ka? Ya. Kemudian Walid, peue ibadah ringan yang menghasilkan pahala besar dalam bulan puasa? Peue ibadah? Ibadah yang ringan tapi menghasilkan pahala yang besar. Uma nyoe sang pertanyaan ureuëng pajoh akai. Ibadah beuringan pahala beurayeuk nyan. Nyan sang u bék bukah kuah beuleumak. Tapi hana masalah karena hadiah Allah di bulan Ramadan banyak. Nyan, cuman, bék cit tanyoe na sikap bék le buet beurayeuk pahala, bék na. Ya, karena ubé na buet nyang tapeubuet lam bulan Ramadan, adak pih hék nyan untuk Allah. Arti jih untuk ridha Allah. Kon untuk Allah, untuk ridha Allah. Peue buet teuma tapeubuet lam bulan Ramadan, peue mantong keubajikan nyang tapeubuet rayeuk pahala daripada tapeubuet ata i luwa Ramadan. Barangkapeue mantong. Paleng phui buet i luwa Ramadan kan pinah duroe bak jalan, nyan paleng ubuet keubajikan, tapi lam Ramadan nyan rayeuk. Apalagi nyang rayeuk-rayeuk nyan. Menunjukkan bahwa di bulan Ramadan apapun yang kita lakukan pahalanya besar. Teuma meunyoe neujak peugah nyang toh, nyan hana meutoh karena keubajikan sangat banyak. Beuet Quran juga keubajikan, beuseudeukah juga keubajikan, wakaf juga keubajikan, beuseulawat, beutakbir, tasbeh, segala macam nyang takheun nyang na teunama keubajikan, nyan pih keubajikan. Berarti lam Ramadan teutap geupeuék pahala leubeh rayeuk daripada di luwa Ramadan. Maka hana lôn turi peugah nyang toh nyang meuteuntée saboh, hana. Peue nyang neupeubuet teutap raya pahala. Wallahu a'lam. Ka habéh? Peue le aju-aju bunoe limong boh lagoe nyoe. Ya. Nyoe pertanyaan bunoe nyoe kanda sebenarnya. Ini hana sempat baca lé. Kemudian pertanyaan selanjut jih, amalan apakah yang lebih utama di dalam bulan suci Ramadan? Dan bunoe nyoe pertanyaan nyoe, peue keuh pat na saboh pertanyaan, bolehkah membuka puasa dengan jima? Ha. Jadi kali terjawab. Thang mandua ka na jawaban. Amalan apa yang lebih utama di bulan Ramadan? Pertama, nyang keu puasa. Sabab nyan nyang ata lam buleuen puasa, nyang laén ata sunat-sunat. Nyang wajéb keu nyan sunat lumboi dua tarawéh. Seulaén puasa, tarawéh. Karena nyan nyang meusangkot ngon Ramadan. Seulaén bak nyan, ata bunoe lôn peugah, i luwa Ramadan na, i dalam Ramadan pih na, tapi leubeh rayeuk pahala i dalam Ramadan. Teuh, teumasok baca Quran, seudeukah, khanduri, ya, teunama ibadah-ibadah nyang umum, teutap rayeuk. Óh lheueh nyan pertanyaan jeuet jimak ngon buka puasa bunoe ka lheueh na jawaban bak pertanyaan phon. Malah sahabat Nabi teumasok Ibnu Umar geubuka puasa ngon nyan. Ata nama ka trok watée. Ya, meunan. Ka? Nyoe mungkin pertanyaan terakhir dari lôn. Kadang ureuëng nyoe na lom nyang neukeuneuk tamah. Walid, usaha praktek atau jeutakheun apotik, awak kesehatan. Peue keuh na payah bayeue jakeuet? Apotek. Apotek meukat ubat. Praktek mantong. Hana meukat ubat. Kiban nyan. Meunyoe praktek mantong, berarti nyan usaha jasa. Ha? Meunyoe fikih lama, teutap hana. Kecuali bak fikih kontemporer, meunyoe na neukeubah péng. Meunyoe na neukeubah péng sampoe sithon, trok nisab lagée nisab méuh, ka keuh keunong, tapi zakeuet péng, zakeuet profesi. Nyan barang kasoe, peue dokto, peue buka praktek, peue tukang gigi. Ada nama meurumpok péng deungon usaha jasa. Tapi, hana neumukat inan, hana menjual jasa. Bak fikih lama hana. Man ban hana kiban, ya, sang-sang meunoe treuk. Kiban agama nyoe. Ureuëng pula padé meukaya geutan, tapi keunong zakeuet. Di peungacara gaji meureutoh juta jih, hana keunong zakeuet. Sang-sang meunoe, beuramal nyan meucéh rot zakeuet. Teuh hana keunong zakeuet, kon wakaf. Mah hana geupeuwajéb sagai lé Allah kareuna hana rhoh lam bagian zakeuet, neuseudeukah. Nyak beureukat raseuki neuh. Ya, itanyoe ka preh-preh teuh geupeuwajéb. Meunyoe hana wajéb, hana laju. Ya, meunyoe meunan, tadong rot fikih lama hana keunong, tapi jeuet cara ngon neumeuseudeukah, neuhibah, neubantu fakir miskin, anak yatim dan sebagainya. Karena nyang neujok nyan sebenarnya kon neujok keu aneuk yatim, tapi neujok keu droeneuh cit. Karena uroe-uroe akan neucok bason. Semoga terjawab. Wallahu a'lam. Ka? Eh? Ka abéh. Oh, kira-kira ho ka Teungku Kiban azan? Teungku Oh, ka Setia. Jeuet tatup. Mungkin dari ureueng agam atau ureueng inong kadang na nyang neuk teumanyong lom. Nyang ngon mik hana? Nyang ngon mik. Ha. Nyang bèk payah-payah apa? Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn Waalaikumsalam. Baharudin di Krueng Barô Masjid, Teungku Misuari. Ya. Nyang peureulèe lôn tanyong bak Teungku, ada pertanyaan nyang pertama meunoe. Tentang masalah zakeuet jok keu si suami, jok keu isteri. Teungku peugah nyan han jeuet. Teuma meunoe bacut Teungku. Rot seuneh laén. Ureueng inong tanyoe na utang meuseubab 35 ribèe nyoe trok meutanggoh paih bak malam tanyoe na trok nisab zakeuet. Ya, tabayeue ateueh, tabayeue tajok keu ureueng inong ateueh nan geubayeue utang nyang meutanggoh. Rot seuneh laén. Nyan kiban jeuet atawa han jeuet? Nyan jeuet. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan jeuet, karena gobnyan ka teunama fakir dan ka teunama miskin, karena bunoe meusangkot deungon nafkah nyang meukait ngon fakir miskin, adapun utang jeuet. Ha, man bunoe hana lôn keucualikan, takot teuk na utang-utang ngon skincare pih kacok zakeuet. Ha, maka meunyoe lôn wét keunan salah muphom ureueng teuk kan. Ha, seubeutôi jih na surah meunyoe rot gharim jeuet. Ha. Meunan nyang na jawaban. Wallahu a'lam. Mantong. Rina. Habéh sang, ya. Ya. Oh. Oh, nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Walid, nyoe na pertanyaan bacut bak lôn tuan nyang awam tentang masalah ibadat. Dubna tingkat ibadat nyang geukira ria, nyang hana geukira ria. Karena na kadang-kadang takalon syedara-syedara geutanyoe sampai-sampai bak samadiyah mantong hana geumeusu lé bacaan-bacaan samadiyah karena geutakot keu ria. Ataupun meunan cit bak jak-jak u masjid, bak jak seumayang sampai hana geujak lé karena ka takot-takot keu ria. Nyan tulông Walid jelaskan ya, karena kamoe ka meurasa resah keadaan-keadaan nyang lagèe nyan. Terima kasih atas jawaban dari Walid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ria, pertama ilèe payah takeutahui, na dhabit atau definisi ilèe. Lheueh nyan teuk tapasang teuk bak nyang ditanyakan. Pertama ilée nyak mangat tamuphom. Walaupun nyoe kon definisi atau ta'rif. Asai hana ikhlas keu ria, nyoe nyak mangat muphom. Berarti meunyoe hana ria, ikhlas. Asai hana ikhlas, nyan iklan. Asai hana ikhlas, nyan iklan. Iklan nyan keuh nyan ria. Arti jih na unsur pamer atau na maksud laén seulaén daripada ridha Allah. Bak maksud laén nyan geupeuleueh lé Imam Ghazali bak Ihya jilid 3. Na meujampu 50-50. Meuseu teurawéh, 50 keu Allah, 50 bék hana mangat kareuna gobnyan geuchik. 50, bah 50-50. Nyan uroe dudoe paki. Ya, geupeugah lé Imam Ghazali. Dua jawaban. Pertama, 50 nyang ria desya, ma 50. 50 nyang ikhlas pahala, ma 50. Pahala ngon desya nyan dudoe geucéng. Soe nyang geuhon, soe nyang meunang, nyang keuh nyan. Ka, saboh treuk. Berkemungkinan juga 50 nyoe ria ipeugadôh pahala 50, ujong buet hana sapeue na. Meunyoe 50-50. Na cit 25 ria, 75 hana. Atau sebaliknya, 75 hana, 75 ikhlas, 25 ria. Ya. 75, 25, 25, 75. Nyan kiban nyang rayeuk akan itôb nyang ubeut. Meunyoe teukeudi ikhlas geuh 25, ria geuh 75, nyan geupeugah akan talo pahala dan akan geuazeueb ureuëng nyoe, sabab 75 ria. Meunyoe ikhlas 25, ria cuma 25, mudah-mudahan geupeugah desya jih biôk ék itôb lé pahala ikhlas nyang rayeuk. Beurati meujampu mantong, boh 25, boh 50, teutab geukira keu ria. Jinoe lam peurtanyaan, enteuk geuneuk jak, meunyoe geuteuk ria, ya, takot ipujoe lé gob macam-macam. Nyan bunoe dabit atau teori. Adapun bak praktek tergantung siapa. Mai tanyoe ék Samadiyah miung teusaré ria. Sabab nyang geukheun ria nyan teutakheun nyan na maksud ho laén. Man sama Samadiyah geucok laba miung. Man na ureuëng kadang, i gobnyan trok bak Samadiyah jeuet keu ria geuh. Meuhana geudeuet teumeusu rayeuk-rayeuk. Maka iteupeue cit lé gob. Gobnyan teungoh Samadiyah. Kiban, meuseu nyoe ibadat ka nyoe, ibadat peue ka beulayoe. Ma kiban cara lôn nyan bék ria lôn musom langtong kiban. Khutubah Jumat ria na kemungkinan inan. Man peuet lôn musom lam kama deh. Ya, maka jih bék hana pat-pat ria. Sigoe-goe, kadang-kadang cit tanyoe sagai nyang jeuet peubuet ata nyan han jeuet peubuet lé gob, mungken nan peuluang rayeuk. Teutapi pat-pat mandum jeuet peubuet, kenapa kita harus ria? Karena na nyang han jeuet tasembunyikan. Jamaah na geuyue musom? Jamaah. Hana, malah han jeuet musom. Malah glah fardu kifayah jamaah. Meunyoe tadong rot peundapat fardu kifayah, nyan meunyoe seumayang bak teumpat nyang memang teumpat perkumpulan umum lagée contoh meuseujid. Ijak peudong jamaah di rumah pribadi, adak pih ramé jamaah hana glah fardu kifayah nyan. Meununjukkan peue jamaah payah peudeuh. Bang, ék jeuet keu ria, bang. Kiban cara teugeubang geusir, kiban. Nya, maka jih bék salah muphom tu. Tergantung teungoh peubuet amai nyan, apa maksudnya? Teungoh pamer kah? Peue maksud geuh nyan? Meunyoe kon teungoh pamer, bék hana muphom-muphom kayo keu ria. Ya, meunyoe meunan, nyan tergantung orang. Sang bak pertanyaan bunoe nyan han mungken terjadi ria inan, peulom tanyoe han mungken jeuet tapeumiung droe teuh bak kon-kon nyang hal miung teuh that-that. Kecuali taseudeukah 100 miliar nyan miung teuh nyan. Hah? Igob 200 ribée teuh 100 miliar nyan meutasöm treuk nyan, nyan mungken. Tapi nyang laén ata biasa-biasa mantong, keupeue tajak som, mandum jeuet peubuet lé ureuëng. Samadiyah nyan barangkasoe jeuet kheun nyan. Hah? Mungken bak lôn pike lagée nyan jawaban supaya jeuet geuamai lé maséng-maséng ureuëng, tergantung. Nah, meunan. Ka kira-kira? Ha, wallahu a'lam. Kiban na lom? Lé jamaah mantong siap atau kayak woe? Siap, sampai. Nyang bèk bahas lé masalah meukawen dua, ha? Nyang laén barangkapeue jeuet. Bak lôn pike meunyoe memang hana lé, hana masalah, kira-kira tatôb kiban nyoe. Ka, ka. Ya? Jeuet, ipat mungkin. Nyang pat. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Meuseu Teungku kan tameucewek. Meuseu awai tapeubuet zina, Teungku. Leudoe tameukawen. Nyan aneuk nyan kiban, Teungku? Aneuk nyang ka tapeubuet nyan meuseu ka ata lam pruet, Teungku. Aku enang, Teungku. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Aneuk nyan kiban, nyan kiban nyan peue kiban lahé, peue hana lahé, kiban maksud. Mungkin nyang geumaksud awai geumeuzina, ka na aneuk, dudoe geumeukawen mungkin, nah. Ha, meunikah. Aneuk nyan teutam lagèe tanyoe cit. Hi tanyoe cit kan? Ha, lagèe tanyoe cit. Makna meunyoe jih saleh tamong syeuruga, meunyoe jih salah hana geupeuamphon lé Allah, tamong nuraka. Karena la taziru wizratun wizra ukhra, hana itanggong desya lé ureueng laén teuhadap ureueng laén. Han mungken jih nyang peubuet nyan yah ngon mak. Watèe geupeubuet nyan gohlom na jih. Masa jak tanggong ata-ata ureueng laén, malah watèe geupeubuet meujih gohlom na. Nyang mangat yah nyang tanggong jih, nyan meulôn han lôn tem. Ha, maka hana itanggong. Sampai na riwayat-riwayat hadis teuntang aneuk nyan, aneuk bajeueng nyan, masuk lam tafsir Qurtubi, na geubahas lé Imam Qurtubi, ada beberapa hadis nyang palsu. Di antaranya geupeugah, aneuk zina nyan geubangkét uroe dudoe fi suratil khanazir wal qiradah. Geubangkét lam beuntuk babi-babi dan kera. Itu palsu. Lé na lam hadis, aneuk zina nyan akan jeuet keu aneuk zina, aneuk zina, aneuk zina sampai tujoh boh keuturonan. Itu juga palsu. Berarti hana urusan, cuman aneuk zina nyan biasa jih itreun gen, sifeuet. Sifeuet mak ai beurojeh meuseu ai geuh nyan murah-murah that. Ha? Ya, teuba aneuk enteuk akai turot cit tabiat nyan, atau ata ayah ai jeuhet that. Itu isutot ata nyan mungkin. Tapi meunyoe keubajeuengannya, nan sagai, hana lé meusambong keucuali di aneuk nyan inong. Singoh di agam nyoe geumeukawen lah ngon mak jih. Awai lahé jih. Sabab jih kon lahé lheueh meukawen, lahé lam ruweueng. Ya. Jih teutab kon yah hai keu agam nyan. Soe cit ureueng agam nyan lakoe mak ai. Kon ayah ai. Soe cit lakoe mak ai. Lakoe mak han jeuet dong keu wali jih. Walaupun memang seucara tes DNA nyan aneuk geuh, tapi nyan seucara syariat kon. Han jeuet geudong keu wali, deumi jak tôb bèk sampai malèe ngon masyarakat, jak peunikah lé gobnyan. Nyan hana sah nikah, nyan rot na item bajeueng lom. Ya, tapi meunyoe kon lagèe nyan ceurita, teutab jih lagèe tanyoe. Meunyoe saleh, teutab saleh. Meunyoe salah, teutab salah. Malah idong keu imum, sah keu imum. Tamong syeuruga cit. Bèk sampai na nyang peugah singoh jeuet keu peulayan-peulayan dalam syeuruga bak aki limong syeuruga. Syeuruga hana aki-aki limong jih. Meunan lah kira-kira jawaban nyang na, wallahu a'lam. Ka abéh? Oh, bak Al-Mukarram. Bak Al-Mukarram. Nyoe sang pertanyaan raya panyang sang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Gurèe. Ya. Tameuseudeukah tujuan dan promosi, kiban huköm jih? Seudeukah tujuan promosi. Ka abéh? Ka. Ka. Seudeukah tujuan promosi nyang ka lôn peugah bunoe. Ha? Iklan. Iklan nyan hana ikhlas. Hana meucéh seudeukah, barangkapeue jeuet meunyoe nyan niet teuh, nyan kon lé kareuna Allah. Jinoe kan lôn peuluwah bacut. Kadang-kadang takheun kareuna Allah, tapi nyang peubangkét tanyoe untuk tapeubuet ata nyan kon Allah. Atau kon Allah seupeunôhnya, sikhan teupeu lagée bunoe tapeugah. Nyoe watée ipeubeudôh punggong neuh, ipeujak tapak neuh jak keunoe nyan buet syariat Allah, Allah nyang yue, atau mita pahala, atau keuneuk jak khém beupah sigoe, nyan kiban. Meunyoe nyan maksud atau meujampu, atau bunoe. Ka, neusok jilbab peue kareuna? Sabab di Aceh ka meuadat. Di Aceh teunama teubiet u luwa rumoh, jak bak pesta, jak bak undangan, ureueng inong sok jilbab, berarti ka meuadat. Lam kitab usul geupeugah, niat itu untuk membedakan antara adat dan ibadat. Sigoe-goe teuh hana neumaksud keu ibadat, iwoe keu adat, berarti kon ibadat. Lil fashion, kon lillah. Bèk lé, teuh neusok jilbab bak ceureumen nyan neumaksud nyoe, ya Allah, na neuniet meunan. Nah, hana payah niet sengaja sok jilbab dua rakaat, hana payah. Kiban cit paleng tidak, nyoe ibadat, ta droeneuh yue, ya Allah. Nyan ibadat, ladôm kareuna ka biasa, ka keu adat. Hana iwoe lam ibadat, nyan teumasok ria cit, kon kareuna Allah. Meunyoe meunan, pertanyaan bunoe bak seudeukah tapeuluwah, dum pat item ria hana meusti bak seudeukah saja. Teunama kon kareuna Allah. Na cit ureueng geusok jilbab sabe-sabe, hantom leumah ôk meusiôn u luwa. Dak tajak u rumoh hantom leumah boh leunggui. Rupanya pareksa punya pareksa, kon lillah, kon kareuna Allah, ôn punyueng hana siblah. Banyak geutôb nyan gara-gara jéh, kon gara-gara nyoe. Teumasok droeneuh nyang inong-inong nyang gadih-gadih, teuseumampoh broh ikeue rumoh kadang-kadang watée beungoh, rumoh bak binéh jalan, hantom leumah boh putéh u luwa, tapike lillah takira kareuna Allah, rupanya pareksa punya pareksa, bak boh putéh na baôt, ubé-bé baôt tutoe peudada. Nya. Ka kon kareuna Allah lom. Nyang meunan, pertanyaan nyang ditanyakan teuntang seudeukah ka lôn peuluwah, dum ho teunama kon kareuna Allah, nyan ria. Wallahu a'lam. Ka, kira-kira? Kiban. Nah. Oh, nah. Ureueng inong na? Hai ureueng inong na pertanyaan? Pertanyaan. Meunyo hana lé, nyak tabaca doa. Kata botik. Assalamualaikum, Walid. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn nak tanyong masalah seumayang tarawih lapan dan na tarawih 20. Nyan pat dasar nyang lapan, Walid, dan pat dasar nyang 20, mohon penjelasan daripada Walid. Nya. Maka ada pertanyaan. Seubeutôi jih na hadih Nabi riwayat Abu Hurairah, taraweh 20. Tapi hadihnya leumoh. Na lom hadih dari Jabir bin Abdullah bahwa taraweh lapan. Hadihnya kuat, tapi geupeugah lam kitab Kasyfut Tabarih, ha? Hadih nyang peugah lapan, hadisnya kuat, tapi maknanya bisa ihtimal. Makna ihtimal nyan ada kemungkinan-kemungkinan. Boleh jadi Jabir malam nyan sagai geujak, nyang lapan, atau boleh jadi Jabir watée geujak seumayang ngon Nabi nyang lapan nyan, paih lapan nyan nyang geuteumé ngon Nabi. Kan boleh jadi. Geupeugah lé Imam Nawawi, "Ad-dalilu iza tarakahul ihtimal turiqa bihil istidlal." Dalil bila item keunoe item keudeh, nyan hanjeuet pakék lé keu dalil. Ka, ata lapan pinah. Ta 20 leumoh. Pinah cit. Keu ka hana lé dalil? Ka. Man, Saidina Umar baroe jih 20 geupeubuet. Nyan watée geupeubuet Saidina Umar, Abu Bakar hana lé. Saidina Utsman mantong, Saidina Ali mantong, dan sahabat nyang laén dum. Hana meusidroe pih nyang protes. Menunjukkan teurawéh 20 ijma sahabat. Dali leumoh saboh, ihtimal saboh. Ada kemungkinan lain. Berarti watée meunan dong rot ijma. Ijma leubeh kong daripada hadis leumoh. Itu biet keusimpulan, Saidina Umar pakon beurani geuseumayang teurawéh 20, karena na geungieng bak Nabi, boleh jadi Nabi geuseumayang 20. Meuhan han beurani, beurani geuseumayang lé Umar 20. Man di awak lapan jih, icok hadis nyang kemungkinan-kemungkinan bunoe. Man, na sah keu teurawéh, meunyoe diiktikeuet teurawéh 20, tapi nyang ék ipeubuet lapan, ka keuh sah keu teurawéh. Meunyoe hana, ka keuh lagée Abu Mudi peugah, lagée awak meu'en moto pluek kèh. Ya. Meunan nyang na jawaban bak lôn. Mudah-mudahan terjawab, wallahu a'lam. Na lom? Nyang bèk kha-kha that beuh. Gurèe, neubi solusi ureueng inong hawa jak umrah tapi hana mahram. Kiban? Hawa jak umrah hana mahram. Nyan meunan? Nyan meunan pertanyaan? Nya, nya. Solusi peue nama? Solusi bèk hawa apa solusi beujeuet jak? Kiban? Beujeuet jak, kiban? Beujeuet jak. Kawin. Ureueng inong meunyoe umrah nyan wajéb, umrah nyan wajéb. Jeuet geujak ngon lhèe droe ureueng inong siqah. Meunyoe wajéb. Meunyoe sunat, teutap han jeuet. Nyan pih meunyoe tadong rot peundapat leumoh. Man lhèe droe ureueng siqah, makna jih ureueng nyang dapat dipercaya lhèe droe nyan. Lam jamaah travel nyan na peue hana? Na. Ya, meunyoe meunan, jeuet jak. Meunyoe na syarat lagèe nyan, nyoe tadong rot peundapat kuat, karena peundapat kuat han jeuet jak nyang umrah nyang kon wajéb ngon ureueng inong-ureueng inong laén, han jeuet peugah. Kecuali atawa wajéb. Wallahu a'lam. Nyoe Walid na itamong saboh teuk lom pat na. Oh, ka troh lom, eh? Ka troh laén lom. Meuseu tajak umrah ngon péng hasil meukat sabu-sabu. Kiban? Meunyoe geujak ngon péng meukat sabu-sabu, kiban? Hai troh cit keudeh. Cuman péng nyan péng hareuem. Teukheun péng hareuem berarti kon taganyan nyan. Sebab setiap jual beli yang haram dan tidak sah, berarti ata péng bak gobnyan nyan kon ata gobnyan nyan. Nyoe meunan gobnyan ka harôh geujak ngon péng nyang kon ata gobnyan. Hana sah, berarti hana geuteurimong, karena dengan modal yang haram. Ka? Wallahu a'lam. Ka abéh. Nah. Na lom jeuet cit. Poh 12. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam warahmatullah. Meunyoe, Ya. Meunyoe pakai cadar, tapi hana jak beuet. Gobnyan meucewek. Geumat-mat jaroe. Kiban nyan? Gobnyan meucadar, gobnyan hana desya. Desya geuh, tapi sôk cadar pahala geuh. Jadi, bèk meunoe teuk. Mang meunyoe geumat-mat jaroe? Eh? Desya cit. Laén-laén bab sabab. Mat jaroe desya, pacaran desya, sabab nyan kon mahram geuh, sôk cadar pahala. Nyan sama cit geupuasa na, tapi kheun keu gob na, kheun keu gob desya, pahala puasa. Puasa teutap na, cuman kheun keu gob laén desya lom. Ya meunan. Berarti bèk sampai meunoe teubiet peumikiran. Peue sôk cadar desya dum, gèt lagèe lôn, meu-aurat hana kutôp, ka meuhat laju, nyan salah. Kana ureueng, peue gadôh jak beuet, dak jak beuet pih kheun keu gob, gèt lagèe lôn nyang hana kubeuet dak kukheun keu gob, nyan salah lom. Kiban cit, desya jih saboh, pahala jak beuet saboh. Jadi bék sampai gara-gara na salah manok tareuloh geureupoh-geureupoh. Nyang salah manok, meudeh manok mantong tapinah. Watée han ék tapeubuet seubagian, bék tareuloh mandum. Nyoe lagée ureuëng meucadar bunoe ka lheueh geupeubuet seubahagian gobnyan. Biôk treuk sagai gohlom, yaitu geujaga droe geuh daripada buet desya ngon nyang kon mahram. Nyan geutamah, bék geujak suet cadar. Gara-gara gobnyan han ék geujaga droe, bah kusuet cadar-cadar bék. Nyoe teutab jéh sagai biôk treuk neukarat beuseumpurna. Nyan meunan. Seumoga nyan bisa terjawab. Wallahu a'lam. Ka? Sang na pat. Nyoe kana lé laju dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nan lôn Muhammad Fakhrul Razi, Gurée. Gan. Jadi lôn na saboh peutanyaan. Di saat buleuen puasa, pasangan suami istri nyang geubuka puasa deungon beujimak lagée haba bunoe, lagée haba bunoe sigohlom tapuasa. Seutau lôn ureuëng nyan geupeukeunong kafarat 2 buleuen puasa meuturot-turot tanpa payah piôh meusiuroe. Seudangkan ureuëng agam kon jeuet geupuasa dari tanggai 1 sampai tanggai 60 tapeugah yue sabab 2 buleuen. Alheuh nyan ureuëng inong kon payah cit lagée keunong bak ureuëng agam. Nyang jeuet keu peutanyaan, ureuëng inong lam sibuleuen sigoe kon na halangan geuh. Beurati kon 23 uroe nyan ka geupré kiban jawaban gurée. Maka setiap buet bayeue kafarat, sebab kafarat nyan adalah denda yang sifatnya maliyah, harta, nyan teutap rhot ateueh ureuëng agam bila teujadi deungon ureuëng inong. Maka ureuëng inong gobnyan geukada puasa uroe nyan sagai siuroe, di ureuëng agam geupuasa 2 buleuen meuturot-turot, nyan na dua boh peundapat. Lam 2 buleuen meuturot-turot nyan, nyan ka na keu puasa nyang geubuka siuroe jih. Saboh peundapat treuk payah tamah siuroe treuk geukada, tapi nyang kuat lam 2 buleuen nyan ka na keudeh. Berarti meunyoe lagée nyan jawaban peurtanyaan, ureuëng inong nyang mén bunoe hana keunong berarti. Phon ka laju, malah nyan laju keu alasan. Lagée ta usul geupeugah, alasan hana bayeue ateueh ureuëng inong kareuna han jeuet geupeuturot-turot bak ureuëng inong, sabab ureuëng inong teutap gobnyan na geuyue pré lé Allah sibuleuen sigoe. Nyang inan mangat jeuet keu ureuëng inong. Ureuëng inong hana payah geupré keudroe geupuasa, geuyue pré lé Allah. Seumayang meunan cit, geuyue pré lé Allah. Di kamoe agam hana soe yue pré, mupré keudroe meuh. Geujeuet meunyoe na ureuëng-ureuëng agam nyang geupré-pré meunan, singoh neubloe Softex saboh-saboh, ha? Seumoga teujawab, ka kira-kira? Ha. Mudah-mudahan hana lé kan? Ka? Poh pih ka poh 12 kureueng 5 minét. Bak lôn pike, sang ka meumada. Mungkin dengan berakhirnya pertanyaan bunoe, maka berakhirlah acara geutanyoe nibak malam nyoe. Cuman sigohlom neubeuet punggong, mari sama-sama tabeuet jaroe, talakée doa nibak Walid bacut untuk geubaca nibak malam nyoe. Lôn tuan selaku protokol, lôn tuan akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan lheueh neuyue beuet jaroe kan jak wéh droe, ha? Sebenarnya ka geubeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairat fil hayat wa 'indal mamat, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Ya qadiyal hajat, idfa' 'anna ya Allah jami'a bala'id dunya wa jami'a bala'il akhirah bi barakati hadhihi shalawatil munjiyat. Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati li qulubina wa abdanina, was salamati fi dinina wa dunyana, wa kun lana sahiban fi safarina wa hadarina, wa khalifatan fi ahlina, ya arhamar rahimin. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Dari phon sampai dengan selesai, silap milap hana matu that penyampaian, maklum karena lôn tuan pih manusia biasa yang hana luput daripada kekurangan. Peue nyang ka lôn jaweueb dari pertanyaan, semoga na faedah untuk amalan hari-hari. Takira laju malam nyoe pertemuan majelis ilmu nyang taharapkan bak Allah, semoga beujeuet keu taman syeuruga lagée nyang ka geupeugah lé Rasul. Semoga demikian. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soe na peudayaan lom? Tes. Soe na ada nyang peutanyaan lom? Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe na peurtanyaan nyang luar biasa saboh, Teungku. Peue peurtanyaan? Teumeucue na desya, Teungku? Manyang ata droe keuh gacok kan? Kon ata gob kiban hana desya, geutak droe. Satu, cek, cek, tes satu. Cek, tes, tes satu.